Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Tur dia un ganadó garantisá di mil florin ku kada kompra di weganan partisipante di Lotto. Awe mi ta kumpra Lotto mi gano. Kachi kachi awe mi ta trit paso ma gano. Kachi kachi tur dia chens pa gano. Kachi kachi ha ku katochi so dia one big four. Mini mega ku mega plus. Kachi kachi lucky tres Kòrsou multi Lotto sinku. Kachi kachi insta cash ku Lotto di dia. Ku kada kompra di weganan di Lotto di mèrdia òf anochi ta risibí un sèt di number di Kachi Kachi. Kampaña ta válido te ku 31 di desèmber. Ban p'e! Lotto, e loteria di Aruba, kambiando bida. De temporada di fin di aña, luna e bisiño un bendicion. No ta importa unda bo ta, Setar ta conecta. Ring di alegria, ring di bendicion. Un danki na Setar, treciendo conexion. Live ring tanto muziek, YouTube riba repeat. FBPM di Pasco. Ring di Setar, nos ta canta. Basta mundo, conecta bo. Ki magia di Pasco. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos ta fiesta sin igual. Tur e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferí di un i tur i esun di mas espacioso, ta deseá henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser, fenotomia ei. Eri mi a bis'é, sí, lo ta great. Anto bra, ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin. Ku nan bo bitinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer. Pero promé, laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela dela, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, Tur loke ku ta restu di blòki, restu di konkret, restu di santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Baconator fans, check esaki. Wendy's a duna e net un toke extra. Nobo, nobo. Teriyaki Baconator. Ku seis strip di bacon. Teriyaki Baconator. Un toke hapones. Teriyaki Baconator. Ta Wendy's di mes. Por tempo limita. Ban buske. Teriyaki Baconator. Dushi. Teriyaki Baconator. Wendy's, different inside and out. Nagico ta comparti e magia di Pasco cu su campaña di Santa's Mailbox Raffle. Tur cliente, tur cliente? Uhmm, tur cliente di Nagico por participa pa gana premio, incluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishita nos oficina na Dakota y participa den nos campaña. Nagico Insurances, Fast, fair and always there. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Ban selebrá hunto un aña kaminda nos ta yama danki pa e konfiansa ku abo, nos kliente, a pone den nos. Komo bo provedor di konekshon, nos ta sigui hasi nos máksimo pa e ta posibel pa abo por kompartí amor i felisidat sin limitashon di distansha. Un isla chikí ku konekshon mundial, e mihó konekshon pa laga bo sinti bo konektá. Djis sa ku nos meta ta pa semper nos stay den bo momento di nesesidat. No ta importá e dia, e ora o e momento den bo bida. Pues, e aña aki nos kier yama abo danki. Felis dianan di fiesta! It's a Christmas wish for all of you Get a no fee loan from RBC. E Pasco aki bo deseo por bira realidad. Cu un prestamo sin gastonan adicional di RBC, lo bo tin cinco oportunidad pa gana te hasta 5000 dollar It's a cash. Christmas wish for all of you. Get a no fee loan from RBC, it's true. Pa mas informacion subi rbc.com slash Caribbean slash Christmas cash, suheto na criterionan normal di prestamo, condicionnan ta aplicabel. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Un bon bini den e noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Un bon apetit si bo ta bai come, un bon probecho si bo a come caba. Bo ta buscando algo di come, mi kier a bisa bo cu e restaurantnan ta warda bo na e momentonan aki. Cora bon, cu Red Fish ta habri di djamars pa djadomingo. Djaluna e ta será. Esei ta Red Fish ku tin e piská sabroso. E ta keda na Orange Plaza. Number di telefon 280 66 66. Bo mochi di Jampou, bo piská kòrá hent'é, bo filet di pargo, bo kabaron den sous di garlic i tur esaki ta loke nan por ofresé bo tur dia aya na Red Fish ku eksepshon di djaluna. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Nan ta habrí I eiden bo ta haya aruneis den e supermarket, kuminda dushi bo dilanti, nan ta sak'é pa bo 11 sinkuenta, 12 sinkuenta, 13 sinkuenta, un bon tayo di kuminda pa bo saboriá. Wendy's tin su salada, su baked potato, su galiña hasá i tambe su sandwichnan sabroso. Restaurant i tambe drive-thru di Wendy's ta warda bo. Kowloon Restaurant ta restaurant chines esun mas popular na Aruba. Tur djamars e ta será. Habri di djaranson pa djaluna. Non stop. Nan no ta sera e dianan aki. Djamars nan ta será. Bon kuminda tambe. Sabroso. Bo fried rice, roast chicken Chinese style, pork chop Chinese style, cut small. Tambe nasi goreng special. Bo ta haya tambe 20 30 un tremendo carni he mix den un saus di garlic pica masha dushi me. Bo ta dale cu bo batata por di un bowl di fried rice y cla bo ta. Esey ta na Kowloon, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habri tur dia, djamars nan ta sera. Yama nan 280 15 15. Apart cu nan tin un menu di seafood, Nan tin pa bo tambe tur dia dos kuminda komo special. Bo ta un sopi i bo por kis entre dos kuminda pa bo saboreá ku ta parti di e special. The Grand Fish ta keda na Coral Plaza. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta Subway. Subway t'ei pa bo, anto e ta tur kaminda rònt di nos isla. Nan tin pa bo e salada, nan tin e sòp i nan tin tambe e wrap. E sòp ta bin den diferente tipo di pan. Sabori'é. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano, 583 1889 t'e number di telefon. Marina Pirata ta habrí tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será. 585 71 50, seis ocha tardi Nan t'ei i nan ta warda bo pa bo bin saboriá un bon piská prepará sabroso i tambe bo ta haya asta e filet di piská ku poko garlic riba dje den oyster sauce masha ku poko kalko riba dje den oyster sauce hopi dushi pa bo saboriá. Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Kòrda bon, tur dia tin loto di dia. Tur djamars i tur djabierna tin Mini Mega Plus, Mini Mega, Mini Mega Plus. Tur djaranson, tur djasabra tin Loto 5. Tur dia tin katochi i Lucky Tree i Instacash bo por compr'é i gana mesora. Esei ta ku Loto! Kòrda hunga bo Multi X tambe, no lubidá hunga bo Multi X pa bo multipliká bo premionan di Lucky Tree òf tambe katochi ora bo gana. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Nan tin tur size y tur color pa bo. Nan ta print loke bo ke, nan tin e size ku bo ke. Yega serka nan y nan ta kla pa yuda bo ku e shirtnan geprint profesionalmente ku mashinnan moderno. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri fo'i mainta kaba shetor i mei pa asina bo pasa saborea un kofi i un bon desayuno, un American breakfast, un panini, un salada. Tambe merdia e lunch ta warda bo, e almuerso saboroso ku nan ta prepara den kushina di Eden Garden na Piedra Plat. Durante henter dia te ku seis or pasa bebe un te. Un koffie, como un pida bolo, bay topa cu hende den, combersa, tur esey Eden Garden t'ey pa bo. Hardcore Fitness Center, bo por haci ehercicio na Hardcore y tene bo curpa den condicion. Bira miembro di Hardcore, nan tin hopi machine mes pa abo por train. Sha Wilson Moore ta keda Na Tanki Flip, nan ta tint glas di auto, tint glas di oficina, bende bo seat cover, bende bo stuurwiel cover. Adultonan mayor ta haya extra descuento. Nos ta warda bo na Sha Wilson Moore pa duna bo un tremendo servicio pa tint bo glas di auto. Kita tint bieu, pone tint nobo. Shete 37, 39, 39. Bingo Aruba! Kora bon, nos ta preparando pa e bingo grandi. Djadomingo awor tin bingo normal, pero dia diesshete Di december e ultimo bingo di binti 23 tin un pot completo na premio di 100.000 eldo, 100.000 florin. Y corda bon, cumpra bo ticket awo, 10 vel, 6 chance, 100 florin bo ta paga p'e y bo tin chance di gana miles y miles di florin. E ultimo wega ta 25.000 eldo. Bo ta e weganan di 5.000, 3.000, 10.000, asina nan ta keda krese i yega te na 25.000 ku ta e ultimo wega di Bingo Aruba pa dia diesshete di desèmber. I si bo kumpra awo e e ticketnan pa dia diesshete bo ta partisipá den e premionan ku tur dia di dia shete pa dia diesseis nan ta saka huntu ku 24 ora dies ganadó un tur dia, dies dia largu. Mil florin ku nos ta pone huntu ku Bingo Aruba 24 ora dot com i Bingo Aruba, mil florin na Do It Center pa abo por gasta. Esei te, no lubida. Meskos mi keda korda bo riba Serbes Balashi, nos serbes nashonal. Serbes Balashi ta pa kora, ta nos serbes nashonal. Sabori'é den temporada di desèmber, tremendo serbes pa bo selebrá kualke okashon ku tin di aber ku fin di aña. Lucho Towing ta tackle bo auto. Nan ta yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. 583 14 15 Bo tèstnan di sanger ku bo ke hasi, hasié den un laboratorio akreditá i esei ta na Laboratorio Familiar. Carniceria Central. Carniceria Central ta caminda bo ta cuminsa bishita nan pa bo cumpra bo carninan, diferente tipo di carni pa bo prepara pa fin di aña, bo kerst diner, bo almuerzo di Pasco, tambe bo almuerzo di aña nobo, e sopi, tur tipo di carni na Carniceria Central, schuin tegenover di Misi Playa. Sinku ocho dos kuarenta i un djeshete, Hasi bo pedido trempan i pasa buska so. Esei te na Carniceria Central. Wind Creek Crystal i Seaport Casino te casino den kurason di playa. Weganan di mesa i wega di jackpot. Lokal i turista ta stima Wind Creek Crystal i Seaport Casino. De Olde Molen ta habri tur dia di shetor, perdon, di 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 te ku tres or di mardugá den siman. Te ku tres or di mardugá den siman i te ku sinkor seis or den wikènt. I nan tin un trùk tambe awor, Molen Truck, ku ta un trùk di kuminda pafó ku tin tremendo plèter, tremendo kuminda, tremendo sandwich. Nan ta habri dies or di anochi, dies or nan ta habri i nan ta sera den siman kuator. Den wikènt, seis or, shet or nan ta sera. Ke men, nan ta warda bo pa bo bin kome bo burger, bo hot dog, bo platter, tur kos nan tin pa bo. Yega bo tin ku yega aya na e truck dilanti molen. Food Fair di Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia. Kumpra un kado bon di Food Fair di Birkenstock ku ta schuin tegenover di Citgo Boulevard. Pasun ku abo regalá por bai eskohé e slof di su gusto. Kòrda tambe ariba Backstage Salon pa bo manicure i pa bo pedicure. E mesun kadó bon nan por us'é einan tambe na Backstage. La Moderna pa kus di pueblo. Bo ta buskando paña pa bo ta bon bistí pa kualke Christmas dinner, pa kualke okashon di selebrashon di fin di aña? Bai La Moderna. E kamisa, e dashi, e flus, e sapato Florsheim i tambe shimis, karson, blusa, faha pa hende hòmber i pa hende muhé. Flus pa mucha tambe tin. Yega na La Moderna den Pakus di Pueblo, den Kaya Grandi nan ta situá. Yega nos tei pa bo. Do It Center ta keda na Camacuri, Sabaneta y Super Do It Center na Shaba. Bo ta buscando material pa trabounan di carpinte? Nos tin tur schroef, nos tin tur plywood, nos tin tur lata, tur biga. Yega bo tin cu yega cerca nos. Nos ta bende pego, nos ta bende cement, betonmolen y hopi cos mas. Nos tin pa bo den nos warehouse grandi. Caminda bo ta drenta cu bo auto, piki bo conan, paga na salida y sigui bo caminda. Y Super Do It Center tambe tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas, un supermercado completo. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu un binticinco ta e number di adultonan mayor. Si, number pa adultonan mayor caminda cu abo. Por den e kaso aki, yama si bo ta sinti bo mes bo so komo adulto mayor i bo ke sa unda tin aktividat, nan ta bisa bo unda tin aktividat pa adultonan mayor. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. E lugá aki ta kompleto. E tin tur loke bo mester pa bo bar, restaurant, Asta bo kushina na kas, tur tipo di weya pa kushina tur tipo di kuminda, tur tipo di kuchu pa kòrta tur tipo di karni, tur tipo di berdura, tur tipo di fruta, tur tipo di glas pa bo sirbi awa, biña, mimosa, cocktail, refresco, serbes, tur e glasnan aki bo ta haya na Wintun Home Center ku ta keda na Rudolf Arendstraat. Pasa bishita nan un rato. Nan ta warda bo i nan tin muebles tambe pa bo kambia ful estilo di paden di bo kas p'e temporada di fin di aña. Tur tipo di muebles. Nos por arma ful un kushina pa bo nechi nechi aya na Wingtun Home Center. Nos a traha bar di quartzstone, marmer òf granit. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Na San Nicolas Cool Squad ta keda. Bo ta buskando un airco. Pa fin di aña bo por drumi trankil den friu, sin ku kalor ta molestia bo, sin ku ta skucha desòrdu rònt di bo. Awel e ora ei bo ta bai na Cool Squad buska bo airco awe, 583 6367 i nos ta bin deliver pa bo. Candle oil, e mihó azeta, bòter kòrá, tapa preto. Esei ta candle oil ku ta den tur supermerkado bo ta haya candle oil, e mihó. Bekwil Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Kaminda bo ta mira e logo di Bekwil, ei bo tin ku drenta kumpra, pasobra ora ku bo gana bo ta kobra sigur. Sorteonan di Bekwil Lottery ta sorteo di diario, Super Four i Super Five. Ecotec ta warda bo pa duna bo e servisio ku e baki sushi pa bo hasi limpiesa rònt di bo kas. Kòrta yerba. Corta mata, haci limpieza, coy tur sushi benta den baki y nos ta bin busque. Servicio residencial, e toter tambe nos tin pa bo. Ecotec t'ey pa bo. Taco Bell, bo tin gana di come taco, bo tin gana di come burrito, bo tin gana di come quesadilla, no ta problema. Taco Bell ta warda bo na Santa Cruz, patras di corte na Kinikini Building y ariba Sasaki. Corda cu tucha mars ta Taco Tuesday. Esey nifica Ku ora bo ta pidi un kombo, bo ta pidi un kombo i bo ta haya tambe, bo ta agregá un tako pa un sinkuenta so. Esaki ta na Taco Bell so bo ta hay'é. All to Car ta warda bo tambe. All to Car ta bende outonan eléktriko, outonan di koriente, outonan ku ta laga bo spar hopi. P'esei mes, awe bin test drive. Bo van di pasahero, bo van di karga, di gasolin, standard, automatic, eléktriko. Bin seka nos, laga nos bende bo un outo pa asina bo keiro traha i move riba kaya. Aruba, e konsierto di Pasko. Ok, mi kier recorda bo cu e ta bay ta djasabra dia nuebe di december. Esaki ta di Kibrahacha, di seis or pa ocho or. Seis or di atardi pa ocho or. Entrada ta gratis na Centro Kibrahacha. Nan ta warda bo pa bo bin celebra hunto cu nan un anochi di musica di Pasco. Gratis entrada ta. No lubida, Campeon Self Service ta warda bo. I nan kier informá bo na kampion ku nan tin e pargo piská kòrá na mochi pa bo saboriá kon pida kabes pa sòpi tambe. Meskos nan tin pa bo piská kòrá di plato skamá habrí. Na kampion bo ta haya dorau, mahi mahi. Na kampion bo ta haya, skucha bon, awe ta bin, pikuda, bo ta haya tambe mulato, bo ta haya konofes. Tur e tresnan aki bin wak si tin ainda pa asina bo temperá e fin di aña. Konofes bon pa temperá, pikuda bon pa temperá, mulato bon pa temperá, ta na kampion bo ta hay'é. Si bo yo pika temperá pa bo saboriá ke piská. Banana pa bo hasa pa saboria ke piská. Pan dushi di gidek horná na kas krioyo den fòrno. Mainta tren pan mi stoma bashí, e pastechi tei, e krokèt tei, e hamburger tei i i tambe e ham and egg hamburger tur tei. I koi bebe tin malta, juice, refresko i asta iced tea. Ke men pasa na kampion awe, bin buska bo kos, bin buska bo piská pa bo temperá, pikuda, mulato i tambe konofé sabroso. Nos ta kontinuá mesora ku e promé informenan p'e dia di awe. Claro, mientras tanto tin 12 or mas 54 minuut akinan den studio di Enfoke. Awe mi ta mi so den nos edicion di Enfoke pasobra mi colega Piet Andrade ta hunto cu Marco Espinosa riba un biahe di trabou. Mi no ta kere awe nos lo tin Cobertura caba for di nan, pero mi ta espera cu for di mañan nos lo tin cobertura durante henter siman te cu djabierna di locual ta aconteciendo na nos madre patria Hulanda. 24 ora ta den tur skina treciendo informacion pa tur nos oyentenan, tur nos televidentenan. Mi ke bisa bo dos cos mas, participacion. Tin un problema ku e sistema ku ta manda e señal riba Facebook, un problema mundial ku tin ku e e programa aki, nan ta bezig ta atendiende. P'esei mientrastanto awe nos nos notisia ta pasa riba Facebook pero via YouTube. Ke men bo bai riba YouTube di bintikuater ora bo tin e e transmishon aki live i riba Facebook nos ta reshare. Ta p'esei bo ta mira riba Facebook djis e E imagen di un e propaganda di dentista, anto bo ta kere ora bo klik riba dje bo ta haña e enfoke. Si kalke hende yama pa un trabo bo ta bisa nan esei ta lokual ku ta pasando, nos a spera nos departamento tekniko ta hasiendo tur lo posibel pa por bypass e eror ku no ta di nos, ta un algu internashonal pero nos ta atendiende pa asina manera riba Facebook bo ta bai mira asina aki i e Bo ta bai mira e post di Enfoke, bo ta mira e portret aki, i esei ta lokual ku tin biaha por kousa ku hende bisa, ah no, tin Enfoke riba Facebook. Pasobra bo ta kustumá di mira e video, bo ta djis un portret tin i e por ta, e por bruha hende. Pero en todo kaso pa bo sa ku ora bo klik riba dje, bo ta haña e notisia di awe. Tambe mi ke informá bo un otro ku awe nos ta bai saka e premio di e esun di Kòrsou ku Boneiru. Atenshon nos televidentenan, oyentenan, siguidornan di bintikuater ora ku ta biba na Kòrsou òf ku ta biba na Boneiru ta partisipá awe pa gana dos ticket den VIP pa Romeo Santos ku kortesia di bintikuater ora dòt kòm i dos pasashi ida i buelta di Boneiru pa Aruba i un otro di Kòrsou pa Aruba pa bai mira Romeo Santos. Ke men laga sa. Na final di nos informenan nos ta bai saka e ganadó. Awo pa hendenan komprendé bon pa no hasi eror no. Esaki ta un kampaña ku ta dediká spesialmente na hendenan ku ta residensiá na Kòrsou, residensiá na Boneiru. Esun di Aruba no por partisipá, nos tin otro premio pa nan. Meskos ku otro siman nos lo tin un kampaña pa esun ku ta biba na Hulanda. Esnan di Aruba, Kòrsou, Boneiru i nos hendenan ku ta bibando na residensia na Bone na Hulanda, nos ta bai saka un premio pa nos trese nan Aruba pa pasa Pasku ku Aña Nobo i fakkel. Ke men tene kuenta, pero e kampaña no a kuminsá ainda. E ta riba nos like and share, e ta e ta following, nos mester pa hendenan follow nos. Nos tin ya kaba shin 86 mil siguidó. ku ta ku ta sigui nos, ku men nan tin mina den mundo di Facebook followers. Anto ri kon ta hasié, esei ta importante paso mi a ripará tin hende ta wak e e e post, e publikashon, anto nan ta like e. E ora bo no a partisipá. Bo ta komprendé? Ke men bo tin ku make sure ku bo ta follow bintikuater ora. Anto Brian ta splika bo pasobra bo tin ainda un ora pa bo por make sure ku bo ta follow nos. Laga nos laga Brian duna nos un idea kon abo por partisipá i kon bo por follow bintikuater ora dot com via e sistema aki. Un sistema kaminda ku ki ora ku tin un notisia. Abo ta haña un notifikashon tambe. Bo ta komprendé ke men bo ta mira nos riba bo feed, ki ora bo sali tin un live, bo ta haña notifikashon ke men pa bo pa bo yega einan bo mester follow nos. Brian, spliká un rato ta kon e ku e following aki ta bai. No te asombres. Nos rumannan di Kòrsou, abo ke gana dos pasashi i dos entrada VIP p'e konsierto di Romeo Santos? Pa partisipá ta fásil! Primi e tres botonnan banda unda ta bisa Like i klik ariba Follow. Masha fácil. Manera Brian spliká bay, masha fácil. Bo ta bay, bo ta haña tres boton, bo ta klik riba dje, bo ta haña diferente opshon, un di nan ta follow. Bo ta primi follow, following, follow, whatever, anto bo ta den. Bo ta den, bo no mester haci nada mas. E sistema automaticamente ta bay saca un di e hendenan ki cu ta follow binticuatro ora biba na Corsou of otro cu ta biba na Bonaire. Kimente ta dos premio nos a saca. Cada premio ta dos entrada y dos pasaje. Oh, ora bon, bo ta participa, bo mester por bin wak Romeo Santos si. Bo mester kier. Bo bo gana e premio, si bo bisa, no, pero mi por wota. E pasaje ta pa awor, no ta pa despues. Ta pa e fin di siman aki bo bin wak Romeo Santos bai bek. Ke men si bo no a follow ainda, a bo tin ser kerí ta biba na Kòrsou ku Boneiru ku bo sa ku nan ke bin i ku nan ta sigui dor di bintikuater ora, make sure ku bo ta yama nan bisa nan ey bai follow ko den purá pasobra nan ta saka premio aki rato. Pa despues bo keda afó bo yora ku oh mi kier a bai wak e kon i tòrno ku bolbe. Bo mester ku e koi ta bai. Promé ku nos kuminsá ku e informenan tambe mi ke kòrda bo riba Christmas Plaza. Christmas Plaza tin un special riba kerstboom. E kerstboom ku ta hole di bèrdat. Awendia hende gusta kumpra kerstboom di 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 plastic e koni pasobra e ta keda pa otro aña pero e dushi di Pasco ta e kerstboom ku ta hole. Anto pasa buska esun di bo awe mes. Christmas Plaza ta situá patras di Banco di Caribe riba Vondelland pabou di kaminda. Ta abrí di nuebor di mainta te ku nuebor di anochi. Esei ta Christmas Plaza pa asina bo buska bo kerstboom fresco fresco. Ku ta hole dushi pa bo pone den bo kas, den bo ofisina, unda ku bo kek pa bo trese e ambiente aki di fin di aña. Na inisio di nos informenan tambe permití mi felisitá señora Solonier, ku ta señora Solonier ku a kumpli awe 95 aña, el a kumpli awe di edat i. Awe tin un celebracion special p'e, nos kier a yam'é pabien awe señora Solonier pa e bunita edad aki. Tambe awe di sinku di december señora Crispina Geerman ta cumpli 95 aña di edad. Ta biba na Piedra Plat. Fiel oyente, siguidó, televidente di Enfoke. Señora Crispina Geerman di Piedra Plat awe a cumpli un aña mas di bida pa cual nos ta felicit'é. Papiando di hendenan cu hasi aña, Entre esnan casi aña awe tambe ta figura nos Minister President, señora Evelyn Wever Croes, awe a cumpli un aña mas di bida. Ta cuando el a haci ori? E ta naci na aña diesnuebe sesenta i seis, dus e ori e lo a cumpli 57, to? 57 aña. Awe Minister President a cumpli un aña mas, nos a desea hopi felicidad, salud, sabiduria pa e por sigui guia nos pais. Por ta bo no ta gust'é, por ta bo ta avp, por ta bo ta otro partido, bo no ta mep, pero awoki e no ta lider di mep. Awoki e ta nos Minister President, e ta e persona na cabes di pais Aruba cu bo gust'é of no, te ta dirigi e pais y awe nos ta felicit'é pa su cumpleaños. Ken ta Evelyn? Por ta bo no para keto, pero e yama Evelina, no, e no yama Evelyn. Su nomber ta Evelina Cristina Wever Croes. E ta un hurista, e ta un fiscalista, dus el a studia pa belastingrecht. Ta un fiscalista, e ta naci dia sinku di december di 1966. Riba dia diesshete di november di aña 2017 el a asumi e puesto di ministro presidente di nos pais. El a bira e prome hende muhe pa encabesa gobernacion di pais Aruba despues di Henny Eman, Nel Oduber y Mike Eman. El a partisipá den elekshon pa promé bes pa partido Movimiento Electoral di Pueblo, mep, na aña 2009. Einan el a bai riba posishon number tres riba e lista. El a logra 1621 voto den su promé salida. Na aña 2011, dos aña despues, el a asumí liderazgo di e partido ku su mesun omo a funda na aña 1971 i a bira e promé lider femenino di e partido despues di defunto Betico Croes i Nel Oduber. Komo lider den elekshon na aña 2013, el a logra 3396 voto individual, miéntras ku den e ulti, miéntras ku den e elekshon na aña 2017 el a el a logra el e par, aunke e partido a bai dilanti ku dos asiento, tòg e votonan individual no a oumentá tantu i el a yega na 3503 voto riba su nòmber, ku ta representá un oumento di tres punto 3.15%. Pero den e ultimo eleccion Evelyn Wever-Croes a kibra su mesun record di voto ora cu el a redobla su votonan personal y a yega 7518 voto cu ta representa un aumento di 115% riba su nomber. Meester Evelyn Wever-Croes a studia ley na Universidad di Antillas na aña 1985. Despues el a sigui pa Leiden, Hulanda unda cu el a studia ley fiscal, belastingrecht, te cu na aña 1989. El a traha komo inspektor di impuesto di Aruba entre aña 1989 pa aña 2003, trahando bou gobièrnu di avp i mep. Entre 2003 pa 2010 el a sigui su karera profeshonal komo abogado i alabes fiskalista na e ofisina di abogadonan Croes, Wever en Chong, ora ku el a dediká kompletamente na polítika. Evelyn Wever Croes ta kasá ku Kenneth Wever desde aña 1991 i ta mama di Claudine Wever, Christine Wever i Kevin Wever i ta wela di Tristan Wever. Pabien awe na señora Evelyn Wever Croes pa su cumpleaños feliz. Bueno, por ta nos paña bolo, mi no sa, por ta, mi ta dis tira, mi ta tir'é, no por ta nos por haña un pida bolo, manda dos, pasobra mi ta come esun di Speed, Speed no ta na Aruba, pero mi por come su bolo, anto e ora i kla, nos a celebra e cumpleaños awe di Men Press. Den otro informe, boso tin biaha tin kos ta pasa bo dilanti, bo ta wak, anto bo ta bisa mane, ha, bo bo sa? E potret aki ta figurá ta saká un diesinku binti minüt pasá na altura di e brùg di Lagun, akinan serka di nos ofisina Lagunweg riba LG. Smith Boulevard. Einan bo ta mira un grupo di DOW ta trahando. Mi a pasa den outo mi di karamba, nan ta bezig ku e dekorashon di Pasko i mi a mira ku nan a pone manera un flota meimei den e lagun ku un kersboom riba dje. Masha, ma mi ke hende aki na DOW, nan mester bai Hulanda studia bira ingenieur pa nan por a pone un flota ku un kerstboom riba dje. Pero mi ke bo konta huntu ku mi kuantu outo tin para. Konta ku mi, konta ku mi, wak e outo di DOW. Uno, dos, patras tin dos mas, ta bira kuatro, bo ta haña e truck di DOW ta bira sinku, etras bo tin jeep di DOW seis, un otro jeep e van shete, otro pick-up ocho, nuebe, dies, e pick-up aki di DOW, wak kon e ta bebe awa asina aki. Djesun, djestres auto di DOW. Bo ta kere ta normal? Bo ta kere ta normal pa bo pone un kerstboom bo mester djestres auto? Wak hende sinta den auto. Ke men bo tin e voorman, bo tin e supervisor, bo tin e manager, bo tin e projectleider y bo tin dos obrero. Tur e otronan ta hefe. Wak esaki. Esaki ta bebe e e e ta bebe awa na e tuit di e e e ijsjug. Ke men rumannan esun ku bai pidi awa awe na lagun, bo ta bai haña awa second hand ku a pasa den boka di otro hende. Mira kon tanto outo di ke men awe Malon Cruz bo departamento tabata plat. Bo no por hasi nada awe boso no por a bai RWZI, boso no por a check e posten ku ta hole stinky awe riool pasobra tur trahadó ama pasa nan ma kere ta Christmas lunch tin di DOW. Tanto auto, mi di Hesu ta problema grandi, mira cuanto auto di DOW ta kika pasa. Ora mi a bay wak, nan a pone un kerstboom. Un kerstboom riba, un kerstboom flotante riba e lagun. Ke men Malon ta e ingeniero di mas in mas sabi di mundo, paso nan a logra despues di hopi estudio, hopi aña, cu bo por pone un vlot, un flota. Anto bo ta pone un kerstboom riba dje. Segun mi ta prome aña, pero ta prome aña ku mi ta mira djestres outo pa pone un un bendito kerstboom. Pero pabien Deo ey. Aplauso! Aplauso! Amo ke men despe amo 21 trahadó pa nan pone un kerstboom ku dos bombillo ku lus kòrá un lus bèrdè. Masha danki pa e bunitesa, masha danki pa e kreatividat, pero esaki ta reflehá dikon gobièrnu hopi bia mester outsource e kon aki. Pasobra den sektor privá Bo ta kere ku mi amigo Omar Tromp ku Felipe Construction ta un gai lo a pone koi kla, tòg? Do, pakiko bo mester diestres voorman, kuater projectleider, sinku i manager, dos hefe, anto dos trahadó? Anto yori ta kuantu ijsjug bo mester? Bai kijk, dal e ijsjug aki, mira aki. E gai a bin ku su ijsjug, e ta bebe, no tin cup. Na deu ei nan ta bebe awa den cup. Nan ta kohe e ko for di e jug, glu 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 glu, bebe. Anto mañan aki rato abo ta bai, ah bo tin un tiki awa pa mi? E gai ta bashé den meun kok el a bebe na e tuit ei, ta bashé un tiki awa pa bo den e cup. Bo ta komprendé ku ya mi ben DVG, mi sa pasa e banda wai ka tra, donde di DOW ta kon ta tra. Pero esei ta pa e parti aki di e e e e embeyecimiento pa Pasco ku nos ta hasiendo na e lagun di Oranjestad. Pero bon, ami ta muchu lagun mi ta, mi ta biba den Julianastraat. Ke men cruza e lagun bai ariba, prome casi nan ta Donny Laclay, Recherche, ex Recherche, Donny Laclay ta Julianastraat uno y despues bai ariba bo ta tin bo ta tin e e Muller, Quijada, si bo tin Humphrey Koolman cu Monica ta bibi nan, bo ta tin Errol meneer de Freitas ki a fayece, Juni de Freitas a biba prome, Humphrey Koolman, despues bo tin Quijada, mi sa ken ta bibi nan mas, despues bo ta tin Chipolite. Milton Anthony lo fallecé, casá Yona. Despues a bin Rino Hermans cu su casá ay Mirna Yakin. Nan ta bibi nan despues, despues nan a bay, mi sa ken ta bibi nan mas awo. Y despues di nan ta tin Ronnie cu Maria, mi mama cu mi tata, cu mi claro, nan bin di bia na na Julianstraat diescinco. Despues a bin Marcano, boso ta kòrda el a fallecé, polis Marcano a bin bibi nan ku Sandra, yunan Joandra, Janine, etcetera. Despues awor mi sa ken ta bibi nan mas. Anto ya sa dieshete bo tin Daphnis Francisca, Olly, junto ku Astrid. Anto nan ta nan ta tata ku mama di Noy Valley ku Niela. Anto despues bo tin Julianstraat diesnuebe, bo tin Ronnie Bernadina, komisario di polis, poko di nan hasi selebrashon. Hasi kuantu aña nan hasi Elisha? 73 mi kisa no? Setenta i piko. El a hasi setenta i mucho. Anto e ta Ronnie Bernadina ta kasá ku Rubia, ta mama ku tata di Rubina, Ronique i Rodney. Ma topa Rodney poko dia. Ora mi a yega djasabra di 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 Peru, e vuelo inaugural, Rodney ta ta entrega, e ta traha na airport. E tabata entrega e e goodiesnan pa e pasaheronan nobo. O amo a yega e nan, mi ta komprende. O ta kiba kere Rodney, por nada mi a bini paga, mi a paga e pasashi. Bo tur hende a haña regalo, ami haña tin. Rochi bo debe un regalo di di airport. Pero e ta Julianstraat diesnuebe. Despues bo tin Julianstraat bintiun, ta Eddie Todey, ta ku Hannah Snijders. Anto nan ta tata ku mama di Glenn, bo ta kòrda e gezaghebber na Boneiru, awor ta biba na Hulanda, Glenn Todey, e ta tata mama di Angelique Todey, ta biba na Hulanda, e ta tata mama di Valeska Todey, ta biba na Aruba, i su yu mas chikitu ta Hannah Todey tambe. Segun mi Hannah ta bibando na afó, na Hulanda mi ke sa, pero esei. Anto e ora bo tin Julianstraat 23. Anto esei ta Cuchi Tilman. Eufemio Tilman, nan tin me Cuchi. Ta e gai ku poko tempu nos a entrevist'é, el a hasi, el a kumpli ochenta i piko aña, ta polis hopi aña. Ta tata ku huntu ku su kasá Maida, ta tata di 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 Maritza, segun mi ta yu mayó, ta traha hopi aña na Dimas. Pero einan bo tin Renzo, Gigo, Rishi i Baron. Baron ta traha hopi aña bartender den Holiday Inn Casino. I despues Johan Sat 25 ta tin meneer Nectar. Sigur no? Alwin Nectar, ku ta komisario di polis, tambe tabata bibi den promé ku el a bai studia pa inspekteur na Hulanda. Anto ora ku el a bai studia pa inspekteur na Hulanda, e ora i nos a muda di Julianastraat 15 pa Julianastraat 25, unda ku mi mama ta biba te awe. Anto Julianastraat 27 si no tabata kai polis. Segun mi nan tabata biba un meneer Kiperi tabata bibi nan. Y despues un awo ki ta biba un hulandes dokter of ta nurse algo asi. Esei ta mi kaya ruman. Ke mi ta mi ta splika bo e e lagun ta djaki mi tano. Ta kinan mi y ta tur aña dekor'é. Pero mi no ta kòrda ku tur aña tin diestres, diesinko outo pará pa dekorá si. Kòrda bon, 48 aña mi tin. Ta hopi aña di mi bida. M'a mira nan ta drecha e lagun ei. Ta tin tempu ku e lagun ta manera riol ta hore stinki. Ultimo tempu, ultimo añanan, dekadanan e no ta un un koi riol mas, ta awa ta kore den, roi ku kiko tòrn ku bolbe. Pero mi ta kontento ku nan a dekor'é pasobra mi ta un muchi lagun, ke mi ta bin di e bario. Pero karamba, hòmber, wak tantu outo mi di hòmber, no ta manera no. Pero en todo kaso, esei ta parti di e lagun. Awe a tuma lugar, si tur kos ta bon, e e e e evento di. Nan ta nan ta bisando ku nuebe di desèmber Nashonnan Uní a no tin ta selebrá International Anti-Corruption Day. Anteori e minister a organisá e siman aki Integriteitsweek i awe e tin un evento di seminar di Integrity and Media. Anto dia 30 di novèmber ta último dia pa bo inskribí. Pero ayera djeosor di nuebe, ayera dia kuater di desèmber, ayera djeosor di nuebe nan invitá bintikuater ora. Pero dia 30 ta e último dia pa bo partisipá, pa bo bo bin. Pa bo ta komprendé kimi ke men ku bo, no? Anto nos a bai tòg. Pero mi tin un otro kolega di prensa, ayera anochi diesunor di anochi nan invit'é. Ta hopi gana Ursel ta tin pa prensa no bin. Pasobra e sa ku bo ta bai tin pregunta i por ta tin hende di prensa bo bai bis'é, bo sa puntra hendenan di integridat si ta oké pa bo tin un pareha kasá komo bo tòp advisor den bo ministerio. Como coordinador, si esey ta integro, pa e puntr'é, pero mi ta kere pa pa prensa no bin, pa no daña su show, nan ta invita diesunor di anochi pa un evento djawe mainta. Pero nos a bai, nos amigo Leo Geerman tin nan si tur cos ta bon, y por ta prome cu Enfoke caba nos lo tin un raportahe for di e e parti aki di e evento di integridad. Esaki ta e gobierno mas integro di mundo. Tin un ministro na ki tefe trabou na Hulanda ya investige, na entre akeo ku na dje, el a swipe e karchi di gobierno pa kumpra wig, kumpra kiko. Pero esaki ta e gobierno i nan ta nan ta celebra integridad. Bo tin un minister bo investigacion, bo tin un ex minister, kame hòmber ki Romero na San Nicolas, nan hasi inval ken, bo tin ex minister Eddie Briesen bo investigacion. Pero nos ta papiando di integridad, claro, gobierno ta integro. Y e investigacion interno, coordinadornan kita afe trabou, y en gate, pero nos ta integro. Bon, nos bay wak ora Leo bin pa mi tende, da kico ta tin di papia di integridad awe, paso bo mesa hendenan kita bo papia di integro, integro, owel ta bon tono. Y awe como tal ta dia cinco di december, awe ta e dia di Sinterklaas. Ke men Kòrda bon, Sinterklaas a manda un karta bisa ku ta te ku dies aña ta selebrá Sinterklaas. Ke men ora ku bo pasa dies aña, bo a bira mucha grandi kaba i lubidá. No tin Sinterklaas mas. Paso ami tin un baka di diesnuebe aña na kas, ta bo puntra mi, Papi, ki ora e regalo ta bin? Mi di, Pero regalo di kiko? Bo no ta kere den Sinterklaas, tòg? Pero e ke regalo si. E di, No, awe nochi mi ta bai pone sapato ku yerba. Mi por splika bosnan kiko mi mama ta bisa mi, pasobra Kòrda bo, mi mama di Dakota, no? Dakota ta papia un lenguahe diferente ku otro barionan di Aruba. So mi ta mucha grandi kaba, mi sa, Mami, mi por pone mi sapato ku yerba pa pa mami, pa bo sa, papia ku Sinterklaas, laga sikiera un pishi en helo den dje, laga un ko, pasobra komo ta Sinterklaas. Mi mama di ku mi, Kidou ke kachó, e ta kapaz laga un regalo pa paden. Pasobra bo mes, mi mama ta speshal, e ta papia konan dirèkt, pero esei ta, awe ta siña, i pa tin hopi ekibokashon. Ayer anochi nos a emití un artíkulo riba 24 ora, awe bo por lese den Trempan. Awe ta pakjesavond, no? Pasobra tin un pensamentu ku dia kuater ta pone sapato ku yerba. No, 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 no. E selebrashon, e tradishon, kòrda bo un tradishon hulandes e ta. Ami manera un kens a bin un hòmber ku yama Enrique Guillen. El a bin di Spaña. Anto el a bin traha na Aruba na ATV. Mi ta contando bo un cos di aña 97. Hopi aña pasa, ora cu ATV a habri. Anto ori e Enrique tabata e prome productor di noticia di ATV. Despues a bin Giovanni Muller. Prome tabata Enrique Guillen. Nos cu a habri canal ta tin e, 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 nos a haña e guia di e spañó aki. E ta echt un spañó, bo mester ke S pegá, ke coño. Anto mi a bai, oh, Sinterklaas a bin. E di ku mi ta kiko aki ta Santa Claus? Mi di no, esaki ta Sinterklaas, pero abo mester sa ta di Spaña ta bin i Sinterklaas ta bin di Spaña. Lo gan sa nada, ta un un storia ku na Hulanda nan a krea, pero e spañolnan mes no sa di dje. Mi tin un amigo di Rio Resort, e hefe di Rio yama Juan Blanco, tambe ta bin di Spaña. I su prome aña na Aruba tambe ta bisa mi, pero Patrick, hostia, ke es eso? Mi bisa esaki ta un selebrashon di di Un di un homber santo, pero cu ta bin di Spaña. E di cu mi por di unda? Pasobra ami ta di Spaña, mi no conoce San Nicolas. Pero en todo caso ta un tradicion, anto e tradicion ta bisa cu dia cinco di december, awe nochi, ta pakjesavond, awe nochi bo ta pone sapato cu yerba, anto e cabai ta pasa riba dak, anto e ta trece regalo pa bo. Anto mañan, dia seis di december, Sinterklaas ta fayece. Dus e celebracion ta caba mesora mañan. Dus dia e ta e ta cuminsa un par di dia prome den november asina ki Sinterklaas ta yega. Dia sinku di desèmber ta e dia grandi ku bo ta selebrá, ku bo ta haña regalo, ku ku tòrta, ku bolbe, pepernoot. Ami ta wak den Maritza ku Elisette bin traha, nan no ta den pepernoot, no ta nada. Tempu ayá nos ta haña pepernoot. Awoki ni paper kòrda e noot. Ke men, pero e dia no a pasa ainda. Ke men kisas despues di notisia ainda nan por bin un sako di pepernoot. Ami manera un kens a kumpra sako grandi di pepernoot ultimo na Hulanda. Ayer anochi mi a wak e ta na kas. Ke men ta bai kohe mi trese trabou. Pa nos come pepernoot. Pero anto di mañan e Sinterklaas ta ta recorda cu Sinterklaas a fallece. Dus seis di december. Ke men si bo no a busca regalo ainda, bai busca bo regalo awe bai bo regala bo yu, bo ser keri, etcetera. Sikiera un reep chocolade. Ke men si un tempo na ya bo ta haña letter. Bo pone P, anto bo ta haña un letter chocolade gratis di regalo. Hoy en dia como ni digo, hopi a scarso. Esei ta Sinterklaas. Den otro informe, e ekipo komersial di Medellin tin un ekipo di e Kamer van Koophandel di Medellin a bin Aruba. Mi ke bisa bo ku tin hopi interes komersial di Latinoamerika pa Aruba. I durante mi ultimo bishita ku e delegashon di ata i Airport Authority na Chile i na Peru, ora e papia ku e aerolineanan ta skucha esei tambe, huntu ku e embahada di Reino Hulandes por ehèmpel na Na Peru nan ta hopi interesá pa, klaro, e parti turismo ata ta bin pa yena e avion ku turista, pero e aerolínea ta tambe ta tira tira bista òf ta tene kuenta ku e barika di avion, dus e abou di avion tambe mester bin yen e ora ku karga. I for di e parti embahada por ehèmpel nan tin nan ta bisa ku tin interes pa hasi negoshi ku e islanan Aruba, Boneiru, Kòrsou etsetera. I awor ku tin buelo direkto di Peru e ta hasié mas fásil. Pero, mi sa tambe y si tur cos ta bon, dia 26 di december un delegacion di 24ora dot com lo biaha pa Coro, pa Venezuela. Caminda eynan tambe e Camara di Comercio di Venezuela ta invita 24 ora pa bin mira con Venezuela ta. Nan ta sigura cu tur cos ta normal caba, cu Venezuela ta bibando normal, cu el a hasta dolarisa, cu tin tur cos. y cu nan kier promove pa pa claro nan interes ta pa habri e e e e e habri e frontera bek sowieso tin visa ke men ta cuestion cu si bo habie mañan miyon di hende ta bin pasobra bo mester tin visa pero esnan cu tin visa tin un problema awor pasobra pa bin Aruba nan tin cu bula bay Corsou prome of nan tin cu bula bay Colombia prome of nan tin cu bula bay Santo Domingo prome of nan tin cu bula bay Panama prome ke men ta dura nan hopi ora prome cu nan por yega Aruba. Siendo ku nan tin visa merikano òf nan tin visa hulandes. Ke men hasta esunnan ku kier bin, ku tin kas na Aruba, ku tin kondominio na Aruba òf ku tin invershon, no por bin pasobra no tin konekshon, no tin tráfiko aéreo. Ke men nan tin un interes pa hasié i e e e m'a papia ku e presidente di e Kámara di Komèrsio di Kore ta bisa bo sa nan a kustumá ku Aruba ta Ta tin e e turismo medico di Aruba cu ta bay Venezuela pa razonnan medico, nan ta sigura cu nan prijs por ehempel ta mas barato cu Colombia y pa interes comercial, nan ke manda pisca, manda berdura, manda producto, segun mi esey a habri caba. Mi no sa con bon e ta bayendo, ma e punta Ricky Cruz y Duane poco tempo pa con e ta bayendo. El a, el a pidi mi mand'é pregunta, mi a mand'é, a pasa un par di luna ainda e kontestá mi. Pero mi ta bai resend despues di enfoke bis'é friendly reminder. Pasobra mi ke sa kon e negoshi a bai ku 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 Caracas, of sorry, ku Venezuela ora ku a habri frontera. Mi ta mi ta bisa esei paso Venezuela a dolarisá. Esei ke men ku si nan por bende un un banana na un dòler na Venezuela, ora nan band'é Aruba, En ta bai ta menos ku esei. I por ta e ora ta bira mas karo ku loke nos ta kumprando awoki kisas for di San Domingo, kisas for di Colombia òf for di Merka. Ke men e ta un, segun ami e e reapertura di frontera komersial ku pa karga venezolano bin Aruba no a resultá den loke nos a verwagt. Meskos ku e reapertura di frontera pa turismo ku Kòrsou a habri kaba, nos no habié, Kòrsou habié, e no a resultá tampoko den loke a verwagt. Ke men kisas No, Aruba ta tiki spantá kisas por nada. Pero nan ke hasi negoshi ku nos, um, i e por tin nan ta purba pa habié. Esei ta Venezuela. Anto Colombia, e nan pió, pasobra e nan um, embahada di Reino Hulandes na Bogotá tambe tin un un hala komersial um, ku nan ta yama Holland House. Um, Por cierto, e hoben cu ayer a papia hopi di dje, cu mi ta bisa bosnan, mi tin gran aprecio p'e, Jordan Schiplen Cruz, cu ta area director di di ATA pa Latinoamerica e tambe ta den board di Holland House. Kende nos tin un Rubiano den e hunta di directiva di Holland House na Colombia. Mi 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 casá Mili ta miembro di Holland House na Colombia. Nos ta miembro, mi casá tambe, bon ta mi casá dus mi mi ta hunto cune, tambe ta miembro di Holland House na Panama y aparentemente tin interes awor pa habri un Holland House na Peru. Pa e Cono Sur, dus pa Peru, Chile, Argentina, etc. Awor kiko Holland House ta hasi? Holland House ta fasilitá tur aspekto komersial di Colombia pa Aruba, pero tambe di Aruba pa Colombia. Ke men tin komershantenan Arubiano ku ta miembro di Holland House Colombia i bo ta bai serka nan, nan ta yuda bo, bisa bo, bo sa papia ku tal hende, mi ta hinka bo den kontakto ku tal hende bo mester, Kamara di Komersio, sea ta un permiso di gobièrnu, duana, migrashon, Ken ku bo mester, Holland House ta fasilitá bo. I por ta bo tin ku tuma trahadó, bo tin ku tuma hende, òf bo bo mester un un kantor di atministrasie pa pa hasi bo kona, òf bo mester un abogado pa yuda bo, Holland House ta rekomendá bo hendenan ku nan a traha kuné kaba, òf hendenan hulandes, òf hendenan di nos. Ke men e ta un un gran ayudo. Anto ori den kuadro di esei bo tin tambe ori e Kamara di Komersio di Medellin, pasobra oki nos tin buelo direkto Aruba-Medellin, segun mi wingo sigur, pero si mi no ta ekiboká, Ku si mi no ta ekiboká ku Avianca tambe nan tin vuelo direkto Aruba Medellin si mi no ta ekiboká. Pero Wingo mi ta sigur ku tin stret Aruba Medellin pero bo bai via Copa tambe bo ta pasa Panama pap bo yega Medellin tin bia asta mas barata kimen tin diferente forma bo yega Medellin Aruba Arubianonan aparentemente a kohe un kariño speshal pa Medellin segun mi tin mas hende ta bai Medellin ku ta bai Bogota ami ta gusta friu kimen laga mi ku mi Bogota i leu leu mi Medellin pero. Te las un bruid cu fiesta, cu Christmas dinner awendia tur ta na Medellin. Lo ki ora bo, eh, si bo tin pensa di bai Medellin con cos scondi, wou bo caya. Paso Medellin ta ma, Medellin ta pior cu Miami. E ta mitad Aruba, ta papiamento so bo ta tende den caya. Awo Medellin ke hasta Cuminsa haci negoshi cu Aruba, dus pa un aspecto comercial. Dus ya caba den e siman aki tabatin un delegacion di comerciantenan e Camara di Comercio di Medellin cu a bin Aruba pa plantea kico por haci, con por traha hunto y claro binticuater ora dot com tabata presente ayer manera bolo preto na bruid pa nos haña e prome informe despues di reunionnan entre e colombianonan cu e rubianonan. El día de hoy en la reunión con el señor Milton logramos ratificar que las investigaciones que hemos realizado en temas de oportunidades comerciales y posibilidades de inversión pues tienen, están alineadas con nuestras expectativas. Encontramos en Aruba personas hospitalarias, personas con intereses de tener y, y relacionarse comercialmente con nosotros, por lo que pues en esta reunión fue eh, pues, ratificamos y fue satisfactoria porque consideramos que logramos un, un resultado y una victoria inicial para nuestros empresarios, nuestros comerciantes y nuestros emprendedores. Nosotros nos encontramos en este momento desarrollando con el apoyo de la Cámara de Comercio del Oriente Antioqueño eh, dos investigaciones que están orientadas a comprender las posibilidades de inversión y los mercados externos en los cuales se pueda invertir para los emprendedores y las empresas que están ubicadas en los 23 municipios del Oriente Antioqueño. En el marco de estas dos investigaciones, actualmente estamos desarrollando una misión emisiva eh, específicamente acá en Aruba, en la que estamos tratando de traer los conocimientos adquiridos a través de estas dos investigaciones y de forma complementaria poder obtener algunos acercamientos, algunos contactos y experiencias que se tengan desde acá de la isla que podamos trasladar a los empresarios y a las comunidades del Oriente que se puedan ver beneficiadas con esto geográficamente pudiéramos tener ventajas. Adicionalmente, en temas, eh, pues en factor de precio y calidad, también pudiéramos encontrar algunas ventajas competitivas que nos den esa posibilidad de tener una posición interesante en la isla. Importación quizás de fruta, pero también el sector médico es algo interesante en la isla. Sí, identificamos algunos productos eh, como son frutas y verduras frescas, pero además eh, derivados. Tenemos entonces aguacate, tenemos flores, tenemos banano, pero adicional tenemos el sector de servicios, prima el sector eh, de servicios en temas de, de salud inicialmente. En particular con el gerente de Roma tuvimos un acercamiento muy significativo, eh, abarcamos muchos temas de muchísimo interés para, para los diferentes actores. Vale resaltar que los actores eh, participantes de esta, de esta misión emisiva eh, se encuentran en, en los diferentes escalas de la, del, pues, del interés del todo el proceso económico. Está el sector público con el municipio de Río Negro, tal como los decía. Eh, adicionalmente también está el sector empresarial con algunos empresarios del, del oriente antioqueño en unos, en unos sectores que han sido priorizados en, este, en esta investigación. Eh, nos encontramos también acompañados por una representación del sector educativo con la Universidad Católica de Oriente y algunos otros actores que complementan todos estos procesos como son eh, el Investing en Río Negro y la Cámara de Comercio, como lo mencionaba. Esei pues ta e e gai ku ta un paisa. Manera ke ta papia ei ta paisa paisa di Medellin e e nan ta papia un otro style ku e kachakonan esan di Bogota. I bo ta bo por saka mesho ken ta un kaleña, ken ta paisa i ken ta di Bogota. Esaki bo ta wak di biaha di un paisa, nan ta papia spañó un tiki mas kantá. I nan ta bin ku manera bo ta skucha nan tin hopi interes, nan a sinta den e E e conference room importante y nan no paso e unda ba sinta y señor Paisa ta ama wa ministro cu yen sinta ahí den men un conference room special. Um, papiando di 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 negoshi y di comercio, ministro Geoffrey Wever recientemente a anuncia cu el a keda cla cu y desde prome di december ta cuminsa cu e Aruba Fair Trade Authority, AFTA, Aruba Fair Trade Authority, y nan oficina lo bay ta na Oranjestraat 28, den centro di Oranjestad. Um, y AFTA tin como meta pa stimula un mercado competitivo y desaroyo saludabel di economia. Aña 2023 tabata un aña di implementacion, culminando awo cu restauracion di un otro monumento den centro di ciudad, cual awo lo fungi como e centro di derecho di consumidor na Aruba. Oh claro, nan a pone nan na cabes mi amigo Rolly Santiago. Awo Rolly nta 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 di e gobierno aki, me ora nan bay nombra Rolly, ta mira aki ta loco nan a bira den ministerraad. Rolly abo sa, mi sa. Nan a bira loco den ministerraad, pero papia su malo, papia su bon. Minister Geoffrey Wever a para duro pa Rolly Santiago, e ta bisa e the right man on the right place. Rolly tin un trayecto hopi largo, ta educador, ta meneer di school, tabata directeur di financiën, ta corda tempo AFP ta na mando. Segun mi te cu recien, por ta ta ainda, mi no ta sigur, pero te cu recien y pa hopi aña e tabata den directiva, presidente hasta segun mi di SCOA, di Stichting Katholiek Onderwijs Aruba, dus ta un persona integro. E ta kasá, ta pareha di Alice van Romen, ku ta mi di dos mama. Ke men, e roli bin despues si, no mi ta e promé. Ke men, ami ta ta e, e roli mester pasa via mi pa e e keuringscommissie, el a pasa e, el a pasa e keur. Awor, pero loke mas gusta ta, ku mester e PR team di gobièrnu, nan a manda bisa ku, oh, nan a nan nombra Filomeno Santiago komo e e direktor di Aruba Fair Trade. Bo sa e hendenan aki ta ègt Echt, bo sa e skol ku bo sa bai, no? Bo sa ta manera tempu di La Salle, den e klaseboek bo bai mas haltu, bo ta wak mi nòmber. Tama skibi buki, ruman. Pasobra dikon nan tin miedu di bisa Rolly? Pero niun hende no konosé bou di Filomeno. Tur hende sa ku ta Rolly Santiago, pero nan tin un doló pa bisa Rolly, pasobra E ta mustra ku e gobièrnu aki no tin eksperto. Ki ora nan nombra un hende ku bo mester un hende ku kabes, nan tin ku bai den kura di AFP bai buska un. Meskor bo Andy Lee ta bai ta bai ta bai den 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 Raad van State. Bo ta kere ku ta gobièrnu aki pone? No, ruman, ta Hulanda pone e e bo ta pone. E e e gevolgmachtigde minister na na Merka, na Washington, ta ta traha ku gobièrnu di AFP. Awor na tur mi, pero esei paso den mep bo no ta haña hende ku kabes. Si no nan haña kaba, nan ta kapas di haña nan ta nombra Ton Royer awor aki, manda Ton Royer bai bira, bo ta kome en ta bai tòg. Ke men awor Rolly Santiago na kabes mi ta masha kontento ku minister Geoffrey Wever a a tuma e desishon ei, paso mester un hende íntegro pa bai mira e koki di Aruba Fair Trade, paso e e ta pa. Pa pa kombatí tambe kartelvorming i i den prijs etcetera. Pero laga nos tende kiko afta ta bai bira na Aruba. Ta un kos nobo, Het no? is voor mij een eer en een groot genoegen om jullie vandaag te verwelkomen bij de inauguratie van de Arubaanse Mededingingsautoriteit, de Aruba Fair Trade Authority, oftewel de AFTA. Kort na mijn aantreden als minister werd ik door de directrice van de Directie Economische Zaken, mevrouw Dijkhoff-Pita, gewezen op de toegevoegde waarde voor de economie van Aruba om een mededingingsautoriteit te introduceren. Dit advies heb ik opgevolgd. En vanaf dat moment is er door vele personen twee jaar hard gewerkt, zodat wij vandaag hier samen kunnen zijn en kunnen vieren dat de Aruba Fair Trade Authority een realiteit is geworden. En zij wil ik expliciet bedanken. Ten eerste wil ik net zoals minister-president aangaf, de rol van TWO Nederland, het landspakket en in het bijzonder staatssecretaris Van Huffelen bedanken en TWO Nederland bedanken voor de steun die zij ons hebben gegeven gedurende het implementatietraject van de Aruba Fair Trade Authority als onderdeel van het landspakket. Naast financiële steun om de kosten van de implementatie te bekostigen, is er ook een implementatiemanager ter beschikking gesteld. En deze implementatiemanager is cruciaal geweest voor het succes van de Aruba Fair Trade Authority. Ten tweede wens ik de directrice van de Directie Economische Zaken, mevrouw Dijkhoff-Pita, van harte te bedanken. Zij heeft jaren gepleit voor de invoering van de Aruba Fair Trade Authority en heeft mij in het implementatietraject geweldig ondersteund. Zonder haar inzet, toewijding en advies was het ons nooit gelukt. Dus Maria Masha, dank je. De door Nederland ter beschikking gestelde projectmanager, de heer Albert Scholten, is even belangrijk geweest voor de implementatie van de Aruba Fair Trade Authority. Hij heeft ons allen met wijs advies bijgestaan en heeft gedurende het implementatietraject ervoor gezorgd dat de Aruba Fair Trade Authority zorgvuldig en professioneel is opgezet. Ook hier geldt dat zonder zijn steun het ons nooit zou zijn gelukt. Albert, Aruba is je erg dankbaar. Albert en Maria zijn tijdens het implementatietraject bijgestaan door mevrouw Amanda Maduro en mevrouw Carondine Leidekkers. Beiden waren als jurist reeds werkzaam binnen de overheid en hebben als eerste gesolliciteerd om het implementatietraject te ondersteunen. Jullie hebben dit met daadkracht, enthousiasme en professionaliteit gedaan en ik ben jullie hier zeer dankbaar voor. Masha, dank je. Ook wil ik bedanken de juristen van de directie wetgeving die hier jaren aan hebben gewerkt, waaronder Ilona Sneek. en ook, ook de medewerkers van de directie Financiën en de medewerkers van ons bureau. Hartelijk dank. De AFTA is een zelfstandig bestuursorgaan met rechtspersoonlijkheid die een eigen bestuur heeft en onafhankelijk van de overheid gaat functioneren. We moeten dus op afstand blijven. Ongeacht dat het pand er heel mooi uitziet, moeten we op afstand blijven. De gewenste maatschappelijke positie van de AFTA in de toekomst laat zich omschrijven als onafhankelijk, staat midden in de maatschappij en heeft een gezaghebbende reputatie bij de Arubaanse burger, het bedrijfsleven, de politiek, de overheid, de wetenschap en de advocatuur. De AFTA zal fungeren als een prominente deelnemer in publieke debatten over markt en toezicht en zal een belangrijke rol spelen om het bedrijfsleven te ondersteunen bij het naleven van mededingingsregels. Concurrentie is de kern van een gezonde en sterke economie en draagt bij aan een dynamisch ondernemerschap en het investeringsklimaat. De AFTA zal op termijn uitgroeien tot een volwaardige marktmeester, waar niet alleen het algemene mededingingstoezicht is ondergebracht, maar die ook als marktregulator optreedt en consumenten beschermt tegen oneerlijke praktijken. Daarom zal de AFTA binnenkort tevens belast worden met reguleringstaken en taken op het gebied van consumentenbescherming. Ik heb vandaag ook de eer om het bestuur en het personeel van de AFTA aan u voor te stellen, waar ik persoonlijk erg trots op ben. Na een openbare werving en selectieprocedure uitgevoerd door een onafhankelijk adviesbureau, is de heer Filomeno Roli Santiago, gelet op zijn ruime ervaring en kennis, benoemd als voorzitter van de Raad van Bestuur. De heren Thomas Martijn Snoep en Matthijs Visser, beide experts op het gebied van mededinging, zijn als bestuursleden benoemd op basis van hun uitgebreide kennis en jarenlange ervaring op het gebied van mededinging en consumentenbescherming in Nederland. Na een openbare werving en selectieprocedure is de heer Ernesto Cross benoemd tot directeur van de AFTA. Ik ben ervan overtuigd dat de raad van bestuur, de directeur en het personeel mededingen op Aruba nieuwe dimensies zullen laten bereiken. Ik ben u allen erg dankbaar dat jullie deze uitdaging zijn aangegaan en wens jullie heel veel succes. De Aruba Fair Trade Authority is een visie, vandaag een realiteit geworden in het belang van elke Arubaanse burger. Masha danki. Masha masha danki tambe ta Minister Geoffrey Wever na ocasion di e anuncio di e directiva, pero tambe e gerencia di AFTA, Aruba Fair Trade, Aruba Fair Trade, ta con e metro mi? Aruba Fair Trade Authority. Ento segun mi na bai unda ta tin un oficina di Interbank na. No bo ta corda bo tin Interbank den caya? Anto banda di dje ta tin un monumento ei cu segun mi tabata un departamento di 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 Interbank. Hopi aña pasa. Despues segun mi el a bira departamento di hende muhe. Si mi no ta ekiboca. No quote mi pero nan a dreche, el a bira un monumento, nan a renob'e, dreche. Y awor ki minister Geoffrey Wever a hinca. Afta den dje tin un director, manda mi a scucha señor Cross y ori señor Rolly Santiago ta na cabes como den directiva, presidente di directiva, nan a cabi confirma mi cu Rolly Santiago ta ainda presidente di SCOA, si e Stichting Katholiek Onderwijs Aruba, ke men e ta masha activo y e ta na cabes di, bo ta wak kimi ke men mi a bisa bo di djasaura? Bo ta wak kimi ke men? E pobrecito ministro Geoffrey Wever un por haña un chens paso men pres tambe bai. Splica mi ki bo rol ta. Splica mi ki bo ke men Geoffrey abo un departamento nobo ku no ta existi. Y el a bisa den tur den tur sinceridad y eerlijkheid ku ta señora Pieter Dijkhoff Pieter director di Economische Zaken a consehe ku Aruba mester tin un un Fair Trade Authority. Anto el a bin kuné anto ora ke di korta sinta. Ken ta para den banda? Menpres. Oh, ta bisa hoor. Menpres ta druk bezig ku ministerio di tur ministro di Aruba, di mep, di Raiz, di tur. Pero e RWZI ku ta kai bou dje, einan en ta. E tereno di embassy, ku mi sa e beach di landi ku problema, ku bai korte, ke, oposicion ta tuma desishon na dep. Einan en ta. Dep, notario sinta aki den den siman ta bisa nos dep tin ekonomia sekuestrá. Unda men presta? Esei ta bo departamento. DOW ku su dieskuater outo pa nan pone dos bombiyo ki nan pa pone un areglo di Pasko. Unda bo ta? Pero Geoffrey Wever ta para. Smile. Pabien, pabien. Ta ta basie, ta minister Geoffrey Wever su departamento, su kos ta. Pobrecito Danki ta bin ku un buelo nobo di Peru. Ho, mi ta bisa bo, no ta duna tempo, no duna chens pa pa atende ku e konan ku Elisette, mi sabi por ta ku kon kon kosnan ta bayendo. Pero ban mira, bo sa den politik tur kos ta posibel i den e kaso aki bo ta mira ku nan ta pusha, pusha, pusha i i i no ta duna. Esei un dado momento e ta bira un problema pasobra bo ta bo ta mimi bo ta bo ta keda bo ta keda haña e atenshon pero e atenshon ta bini di dos banda ta por positivo e ta kos negativo pero ora bo ke positivo so nan bo ta bisa bo ke solamente e luster pero ruman lasten ta bin den e kombo ku bo ke of no e lasten ta bin i ora bo tin ku bai deal kuné dus esei ta un di e situashonnan ku ta andando pero. Mientras tanto, don e curpa mes tey, no? E don e curpa mes tey pa nos hacié e pregunta, pasobra nos a caba di haci un pregunta, pero awor cu nos ta bay contesta mesora. Pasobra mi no sa si ta mi so ta mir'é, pero claro, mi ta wak politik. Minister Geoffrey Wever a caba di papia kinan na binticuatro ora den evento di AFTA. El a caba di lansa un departamento nobo. E ta bisa cu ta algo no ta existi na Aruba. El a bin cune Conseho di Economische Zaken, el a volge, el a habié, el a pone un directiva, el a pone un director, el a pone tur hende. Pero ora e corta sinta, men presta ei. Ke be e hom den un chens pa pa shine. Ta esei ta un co ma señala, pero con bo ta maneha e coi den coalicion? Ah, mi ta kere na prome lugar bon tardi Patrick, danki pa e oportunidad. Mi ta kere cu esaki ta. Dor di traha den koalishon e kos e tipo di kosnan aki ta gewoon regular. Regular. Mi ta kere e e kon bisa e moto di e gobièrnu ta union i positivismo. Dus si bo kier crea union bo mes den como coalicion mester mustra cu bo ta uni tambe. Pero ma bin awe pa papia cu Patrick riba un otro tema. Mirando cu Patrick tin dos dia caba ta insinua cu den mi parecer ta algo no integro ta tumando lugar na mi ministerio. Ke pareha? Anto ma bin pa clarifica esaki pasobra mi kier sa na cua pareha Patrick ta referi na dje. Esun di e meneer di Financiën. Ok, mi kere nos tin cu papia di nomber y fam, señor Chito Paris y señor señora Karen Paris. Mi ta kere net bon cu Patrick no a bin awe e e Media and Integrity Day, pasobra mi ta kere ora Patrick lo a realisa cu e cinco principionan di journalismo, un di number uno ta accuracy y e number cuatro ta humanity. Pa loke ta trata accuracy, Bo informacion ta completamente robes. Pakico mi ta bisa esaki? Pasobra señor Chito Paris no tin ningun caminda cu ta parece cu ta ter beschikking na mi bureau. Ora a forma e gabinete akinanan, mirando cu den e mundo bancario ta referi na special assets, tur e entidadnan cu tin consecuencia financiero negativo pa Land Aruba, Ta restorá bou di mi ministerio. Na den boso programa un miyon di biaha boso mes a referí na nan i referí tambe na e retonan finansiero ku nos ta enkontrá. Dus p'esei, Ministerio di Finansias, kual ta Minister Xiomara Maduro, a hasi señor Chito Paris available pa por kolaborá, traha huntu ku mi ministerio, meskos ku e ta available pa traha ku tur otro ministerio di gobièrnu di Aruba. Dus e tei ta guia mi i ta yuda na unda mester pa loke ta trata e retonan finansiero. Y su señora Karen Paris, cual no ta un ambtenaar, esey ta mi begrotingscoördinator. Dus mi a publica un website, mi a lansa un website cu ta yama publico dot aw cu tin tur e informacionnan di mi bureau, haci tur cos transparente, pa asina ki nan kita tur duda for di tur hende cu na mi bureau mi ta haci algo cu no ta integro. Y esey ta loke mi kier a clarifica, pasobra mi ta sinti cu si mi lag'el sigui anda un par di dia mas, ta bay crea rabo, crea como si fuera ta algo no integro ta tuma lugar na mi ministerio y Esei absolutamente no ta berdad. Dus señor Chito Paris no ta ter beschikking, señora minister Xiomara Maduro hacié available pa e traha riba e partinan financiero. Mi never a bisa mi tin Serlimar, mi tin Arubus, dus mi tin retonan, companianan cu tin reto financiero y señor Chito Paris tin mas di, e tin experiencia, ta el a bin den mundo bancario y e ta tesorero di Land Aruba, p'esei pa preveni cu e consecuencianan ta algo negativo pa Land Aruba. Ora a forma e gabinete aki a palabrá ku ta hasi su persona available pa yuda ami, pero e mesun kos e por yuda kualkier otro ministernan tambe ku nan retonan i esei e ta hasi tambe. O señor Arends, bo ta splika mi e motibu di kon bo a tum'é, pero e t'ei. Esei ta mi problema, e no por tin nan. E ta tur reunion òf hopi reunion ku ta tuma lugar ku señor Arends komo ministro òf ku bo ministerio, Chito Paris ta den E reunion. ta solamente den e reunionnan ora ta trata aspectonan financiero cu tin consecuencia pa Land Aruba. Pero tur Dus tur nos aspecto ta mester financiero. Pero e ta na otro reunion di otro ministernan tambe, dicon eseinan no ta worde Pero highlight, pero mi pero ta dor cu kere su cu señora traha cu bo amigo, Sí. e no ta nechi. Mi E ta no ta kere, bai. ah, mi ta kere e orinanan, bo sa Patrick, e orinanan bo sa bo ta purba di crece y crea un calumnia eifonan cu tin cosnan cu ta worde haci na mi ministerio cu no ta integro. Enton mi ta kere, mi a bisa caba, e principionan di journalismo ta cla, Anto bro, un aspecto di humanidad ta bon por crea calumnia riba hende tampoco. Si bo ke ataca ami como politico, ataca ami como politico. No ataca un ambtenaar cu no por sali ningun momento pa defende su mes. Anto esey mi kier tambe laga ca. Si bo ke ataca ami, ey, feel free, ataca mi anytime. Pero no ataca ambtenaar cu no mag di sali pa papia pa nan mes. Anto e ora ami por sali pa atende cu ami mes. Como mi, como minister, como gobernante, mi mester tin cuero diki, mi a apseta, mi a asumi e responsabilidad aki nana, pero e tin su limite si. Anto esey mi kier a trece na bo conocimiento pasobra ataca hendenan inocente den comunidad, bo no ta gana nada. Bo ta crea rabia. Es mas, la mi, la mi bisa Patrick, es mas, di desde mi a bira minister den ultimo dos añanan, ta hopi cos a wordo lansa door di abo sigur, Cierto cosnan, hopi di nan no ta berdad. Pero mi ta, mi ta tuma nan, mi ta tuma nan, pero como ser humano nos tur tin un limite tambe. Enton awe mi a tuma e iniciativa di cana bin for di Cocolishi te kinana pa corigi esaki, pasobra loke bo ta insinuá no ta berdad. No, E pero ta, persona pero aki no ta traha pa mi, e ta, e bo no no ta tin ter bo beschik na mi ministerio, e mag di asu, e mag di asisti mi ministerio ora ta trata cosnan cu tin consecuencia financiero pa Land Aruba den su totalidad. Su casá. Ta berdad, ta mi begrotingscoördinator, pero no tin nada de ber cu otro. No Pero tin e nada ta di ber ku financiero otro. y bo casá ta begrotingscoördinator. Ke men niun momento tin raakvlak e un integridad ta bai. Mi ta kere, mi ta kere, mi ta wak kaba na unda mi ta, si bo tin, mi ta kere, si bo tin un color of un politico cu constantemente bo ke defende, no haci uso di e palabra integridad. Pasobra mi integridad ningun momento bo por a cuestiona. Te, bo tin algo malo di mi Pero amigo, cu ma pa loke ta trata cuestione, integridad? ma cuestiona Señor ministro, mi no a menciona su nomber. Abo bin menciona su nomber. Mi nunca menciona Chito No, Paris. pasobra esey ta manera Pesey cu mi bo ta, pero bo ta bo no por dek bo bisa cu, mes. ok, pero bo no por bisa mi a ataca un ambtenaar. Mi a cuestiona señor ministro Bo con bo por e ta un tin un ambtenaar. pareha casa Sí. ta trahando den bo ministerio. O bo ta bisa mi si e ta trahando, pero pa motibo cu ta haci special assets. Pero e ta e ta keda casa. Enton E no ta den trahando, e ta e ta ora ta trata e proyectonan enanan, cosnan cu nos ta atende cune, e ora e ta bini pa atende cu eseynan specifico. Nada otro e ta atende cune pa mi ministerio. Enton mi ta wak di unda bos ta bini, pasobra mi ta sinta akinan, mi ta scucha hende ta grita di atras nan integridad. Integridad ta un palabra cu no solamente mi ta para p'e, mi ta bib'e diario tambe. Y bo ta wak con manera cu nos ta goberna, ningun momento ta tin motibo pa cuestiona nos integridad, ni di mi y ni di mi colega cu ta representa Raiz. Den hopi caso boso a a lastra no solamente ami pero hasta mi coleganan di partido cu ta forma parti di Parlamento ta mi ta kere ta yega un momento cu esakinan tambe mester stop Patrick. Mi ta papiando akinan di ser humano pa ser humano anto ora crea columnia contra hende susha hende su nomber esey no ta periodismo esey no ta journalismo anto ningun momento mi ta kere door cu bo tin e mic bo dilanti bo mag di haci esey anto mi ta kere esey ta e respet cu nos nos ta exigi mi ta trata abo y Speed semper cu respet djabièrnè djaweps ultimo mi a sinta na e stoel bo ta sinta banda di Speed Y nos a hiba un programa den dialogo abierto cu otro. Y ami nunca lo bay sali den prensa pa ataka ni abo ni Speed. Ningun otro miembro di prensa cu ta kere cu bo sa ta ok pa susha hende, mi no ta haci asina. Pero mi ta kere a yega ora pa nos a trata otro cu respet mutuo y trece informacion, verifica si e informacion ta corecto. Anto bo trece informacion corecto dilanti, no Pero ma, trece, ma, no lanta calumnia cu una no ta No, mi no berdad. lanta calumnia, pero mi ke corigi tambe, señor ministro. Mi a bisa algo, ba bin confirm'é, pero solamente bo ta dunando un motibo dicon e ta ei. Pero beri, tur loke mi a bisa asina ta, e ta yudando bo. Cu e motibo ta balido y cu mep tambe di acuerdo, cu henter minister ta di acuerdo, pasobra e tin un rol pa cuida assets di gobierno. So be it, pero e ta casá di bo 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 begrotingscoördinator, entonces esaki no ta cambia. Ke men, y mi ke bisa bo tambe, señor ministro, esaki ta un programa, nos ta critico, y nos tambe ta habrí, ba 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 manda Speed un message puntr'é, mi por bin cerca Patrick? Speed ta bisa bo si, paso nos ta habrí. Semper cu bo kier a bin, bo ta bo ta welcome. Nos ta masha bon, señor señor ministro Wever tambe bin par di bia, bo colega di di Staten, señora Misha, no ke papia cu nos, nos a entrevist'é un par di bia, e ta cana bay ta su co, pero nos ta keda purba, ke nos ta mustra cu nos kier, si bo no ke papia, ta bon, nos ta respeta esey, si e ta integro of no, mi no sa. Mi ta kere boso tambe mester comprende di manera cu boso a lastra su persona, Ami men den su sapato lo tuma e stapinana. Mi ta kere kosnan ku boso a wòrdu insinuá no ta bai mas pa ataká un polítiko pero ta bai pa ataká su persona komo hende muhé. Anto mi ta kere abo komo hende hòmber ta kasá ku un hende muhé, bo tin yu muhé, bo mes un mama, mi ta kere bo mester ta un otro tipo di ehèmpel vooral ora hopi di komunidat tur merdia ta skucha boso tambe, dobra nan ta wak boso komo role model. Anto mi ta kere boso mester tuma otro posishon ora ta trata hende muhé. Por ataká nan, pero no kibra un hende di e forma ku boso a ataká i kibra su persona si. Ta un opinion, pero mi nos a respetá tambe, mi ta skuch'é i mi ta apresiá, pero e ta e ta e forma i bo sa ki ta pasa i esei tambe ta bari par'é tambe. E. Ora bo bai riba politica, in dado momento pasai hopi hende ta bisa nan ta gusta, pero bo ta un hende ku tur hende ta mira bo i loke bo ta hasi hende ta volg bo i bo ta bira noticia, hoge bomen vangen veel wind i esei Mi ta ta. kere den politica i mi ta sigur mi ta biba e diario, Kachó ke kome pushi, pushi ke kome raton, pero loke ta sali for di boso boka ta biba den boso kurason si, anto mi tin miedu ku e odio ku boso ta krea den komunidat no ta nada bunita, anto mi a eksperensiá hopi biaha kaba, anto p'esei mi ta dis pidi bo enkaresidamente pa no hasi esei, pasobra e kosnan ku boso a hasi durante e ultimo dos añanan nos a biba nan, anto nos a wak e konsekuensianan ke tin pa pa sierto personanan den nos komunidat i no ta nada bunita, anto Dis un momento di reflexion pa wak bon pasobra kibra hende no ta hasi bo mas ser humano tampoco. Pero e dañonan ku bo ta kousa, i semper mi ta biba esaki den mi propio moto di di bida ta ku e daño ku mi ta sembra awe ta kosechá awe ta mi mesun yunan ta bin sembra awe ta mi mesun yunan ta bin kosech'é. Anto esei ta e mensahe ku mi ke laga bo si vooral ku bo ta sinku biaha pa dia ta trese informashon, zòrg pa e ta accuracy, e ta accurate i tambe No kibra otro persona pa boso crece, pasobra esey no ta yuda cu nada. No, esey no ta nos intencion tampoco. Bo a usa un palabra odio, tampoco mi no ta di acuerdo cune. Cu bo ta bisa cu hopi hende ta wak nos y scucha nos merdia, esey ta, esey eigenlijk mester ta e contesta riba señor ministro su peticion, pasobra esey ke men cu hendenan ta pendiente di nos. Pasobra ku nos ta krítiko. Si mi ke bai duna notisia manera ku e otro notisieronan tabata hasi den pasado, awor ki mèrdia kasi no tin, pasobra nan no ke kompetí ku nos. Pero si mi bai hasi e manera antes, ya awe mainda señor Ursel Arends a anunsiá, mi niun hende ta fòlg. Dus esaki ta un un modelo nobo, nos ta krítiko, pero mi ta mi ta sigur ku bo kier pa tin un prensa krítiko tambe pa wanta boso skèrpi pa gobièrnu. Esei ta mi mes a bai politica, nos a kore kampaña ku e banchi ta bisa keep them honest. Claro. Boso tin un tarea ta pa ta watchdog di komunidat pa tene nos kada un di e ocho ministernan honesto, pero ora boso ta fout boso mester akseptá ku boso ta Claro, fout nos no ta tambe. perfekto minister, nos Anto no ta esei ta un perfekto. kos ku te nos ta te dia di awe nunka boso a korigí boso eror ora boso a reportá Over di un otro colega di partido di nos, señor Wong. Nunca boso a corigi esey. Boso ta sa cu boso ta fout den esey. Nunca boso a corigi esey. Anto esey ta cosnan cu tampoco mi no por biba lubida. Anto esey ta ora mi ta papia di the accurate y ta humildad, boso mester tene cuenta cu e aspectonan ey. Boso a kibra un persona, mancha su nomber, te dia di awe boso no a sali pa corigi esey. I ta mas ku un aña i meia pasa, anto pero boso mes sa e konsekuensianan ku a sigui despues di esei tambe. Anto esei ta kosnan ku tene tene nan den kuenta, mirando ku esei ta sembramentu di di odio den nos komunidat si. Ok, mi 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 ke bisa minister mi no ta di akuerdo ku e parti odio pero mi ta skuch'é paso nos ta den un dialogo, bo tin un opinion, ami tin un di mi. Ami ta kere ku nos ta hasi e notisiero aki kritiko, bo señor minister ta tum'é ku nos ta sembra odio. Anto yori nos mester keda keto anto no? No, niun momento, niun momento boso mester keda keto. Boso mester djis semper e storia no tin solamente dos, tin ora tin mas ku dos Awel, banda ama di bisa ku medaya tambe Chito to. Paris ku su kasá ta traha pa bo. Bo a kabi konfirmá. No, ma, ma Pero bo ta bisando e tin un motibo pakiko e ta ei, pero E no esei ta no ta e no ta kita mi traha pa mi, kritika. e no ta traha pa mi, ami no ta pag'é tampoko. E Pero ta ta wòrdu ken? pagá Pero dor ruman, di go Ministerio di pero gobi Finansia. ta gobièrnu. Ora ta trata special assets e mag di asistí mi Ministerio riba e proyectonan einan. Dus esey e ta haci tambe y su casá ta traha pa mi como begrotingscoördinator, e no ta un ambtenaar. Pero si Dus. tabata den un bon negoshi, lo basa esey? Si ta ta un negoshi privá, Ursel Arends ta doño, lo bo tin un pareha den management? Si e ta a traves di nan capacidad, mi ta kere bo mester por. Bo no ta mai. Mi, ban tuma ehempel, Mi no ta kere ku Speed i i koimele Mark. Mark Benson lo kuestioná si Mili bin traha ku Patrick i nan pasobra e ta e ta un profeshonal tòg? Pero e no ta asina. E nan e lo no hasié no, klaro, pero nos lo ta hasié. Pasobra e no ta e no ta mustra bon ku ami ku mi kasá ta traha aki den pa negoshi di otro hende. Wèl, den Kokolishi e ku su kasá no no ta traha pa mi pa privilegiá ningun hende, su kasá tin un tarea apart. I ora señor Paris bini ta pa atendé ku proyektonan spesífiko ku por tin konsekuensianan pa lanta Aruba ora ta trata Pero e no ta bin kuater finansa. ora pa dia segun? E no ta bin kuater ora pa dia serka mi. E ta bin ora mester. Ora mester, ora wòrdu yamá e ta bin serka mi. Bo por wak no tin ningun kaminda ku ta pone ku ta ter beschikking na mi ministerio tampoko. Minister di Finansas, Minister Maduro a palabrá ku ora Ta necesario e por contribui na mi ministerio mescos cu nan ta haciele available pa contribui cu cualkier otro ministerio tambe. Y no ta di mi so e ta yuda, e ta yuda mi otro coleganan tambe. Mi informacion ta cu e ta den bo ministerio, cu e ta hopi pega. Ho claro, e ta e ta e ta ingedeeld na financiën, pero e ta e ta bin hopi cerca bo, anto esey ta pone cu hende cu No, ta mi bin ta cerca bo kere pa wak, reunion cerca bo ta deal cune. Esey ta cos, bo. Bo informashon mester wòrdu verifiká pasobra esei no ta korekto. E ta bin kokolishi hopi, pero no ta sa kami e ta bin tur ora. E ta mit ku su minister di finansas, e tin otro kosnan ku nan ta hasi tambe pa otro ministernan tambe, entonces ta sa kami e ta ei tur ora. Esei ta un, pero ami no mester ta ei pa hustifiká esei. I kuantu bia bo ta bisa ku Greg Peterson ta kanta tur dia den kokolishi serka ami? Esei tampoko ta bèrdat. Bo a tin lunas ta bisa esei tur dia ku e ta doño di rais, tampoko ta bèrdat. Pero. Mi na kiko bo ta gana di trasendo esei den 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 Pero esei ta mi publisidat? opinion. Awel, no, bo no bo ta trasé komo opinion, bo ta bisa ku e ta Pero no- kana tur dia den kokolishi. Pero nos a pone su portret bahando for e kokolishi, Pero saliendo. esei, anto e dia nan e no a bin serka mi No, oké, tampoko. e no a bin serka señor ministro, pero e ta den kokolishi. Pero no ta bin serka mi, bo ta bisa ku ta serka mi, e ta kana rònt, ta konsehá mi, bisa mi kiko pa hasi, ke so, ke kos, pero no ta bèrdat. Pero bo ta keda trese esei tur dia den prensa, bo ta krea falso testimonio. Anto esei ta kosnan ku mi no ta apseptá. Anto p'esei mi a tuma e inisiativa awe di bin kinanan pa korigí esaki for once and for all, pasobra esaki no ta bon. Pero señor Nos no ta ministro, apseptá esaki. mi ta mi ta kontento ku bo no ta asept'é, pero abo ku Greg Peterson a hiba Evelyn Korte den e kaso Embassy, sí òf no? Mi ta kere bo ke Pedro ke beat around the bush. Pero ba e tabata, bo mester ta hopi pegá kuné pa bo Loke bai mi a korte. bisa ta uno, e no ta kana rònt den kokolishi, pero abo ta insinuá ku tur dia ta kana rònt den kokolishi, Patrick, esei absolutamente no ta bèrdat. E dia ku boso saka pa trae keda tei, no, boso no ta ta di ni desensia pa puntra, pasobra ni serka mi en bini, ni serka ami e no bini. No, nos a kuestioná ku e ta biba gobièrnu korte, pero e ta kana den kokolishi. Ya, wèl, ora. Anto yori, mi ta kere ku ta seka Evelyn Wever lo bai. Wèl, e no a bin serka mi si tampoko, dus mi ta kere boso tin ku get boso facts nan right, esei ta un dje e. E prinsipionan prinsipal di prensa i mi kere mi bin saka interview serka Patrick pero mi ta wordo gefluister grita di tras konstantemente esei ta manera ku Bo tin bo fan club? No e fan club no ta profesional si. Si esei tin nos number un amigo ke men bo bo ta bisa nos no ta profesional pero pakiko bo ta kere ku hende ta mira nos anto? Abo ta kere full e audiencia no ta profesional? Nan ta sigui nos pasobra nan ke pasobra nos ta skerpi, ke men nos mester ta skerpi o abo tur loke nos bisa bo ta bisa ku no ta bèrdat, pero kon si bo ta bisa no ta bèrdat, pero bo ta bisa mi no ta bèrdat pero si, pero no ta manera abo a bisa pero e no ta bèrdat. Bo ta bisa Greg Peterson no ta bai Kokolishi pero mi ta pone un potret di Greg bahando di Kokolishi. No, mi no a bisa esei, mi a bisa ku Greg Peterson no ta kana den Kokolishi den mi ministerio, pasobra bo ta bisa tur dia Greg Peterson ta kana den Kokolishi ta konseha mi. A bisa esei no ta berdad. Di el a bin cocolishi cu boso saca potret, cu es mas ta Speed a bisa cu el a saca e potret, en bin saca mi. El a bai saca otro minister. El a bai saca otro minister, pero bo sta insinua, bo opinion ta trece padilanti cu tur dia ta cana rond di cocolishi, ta conseha mi. Enton esei ta cosnan cu boso mester stop di haci. No, pero e ta bo opinion, pero minister, corre bon, No, e bo ta mi opinion opinion. no ser, no ser, no necesariamente ta mi opinion. Ami tambe No. tin opinion, mi tin mi fuentenan. Abo por bisa mi no ta berdad. Mesco bo bisa mi no ta berdad cu Greg Es ta bo mas, amigo, bo pero abo cu fuentenan. ne a bay corte contra Evelyn. Despues bo hala atras. Ke menor bo mester ta hopi pega pa bo haci esey. Wa, es mas, bo fuentenan, bo tin cu, si bo ta cuminsa cuestiona of tur dia bo ta cuestiona mi integridad, ami tin cu cuestiona integridad di bo Bo fuentenan. fuentenan. Por ta no se faya, pero mi no a cuestiona Pasobra tur mis dia bo cos di, integridad, no, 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 minister. no, no. Un bia mi a bisa, e siman aki, Riba asuntu di señor Paris, ku abo ta su nomber, ma hon bisa ku bo tin un pareha kasá den bo ministerio. Mi no ta skonde nada, mi ta papia tur kos transparente manera mi sa ta. Oke, pero no no por bisa ku mi a ataká un ámtenar pasobra mi no a menshoná su nomber, mi no a bisa ken tampoko, mi no a ni bisa ku ta di finansia, mi a bisa dos hende kasá. Ba bin ba bisa nan nomber, mi ta respetá esei, pero minister kòrda bon, ami tin ku keda di mi manera tene gobièrnu skèrpi. So ku teniendo skèrpi me kono ku ta pasa, erornan ku ta pasa ku ta maginá bo si nos no ta hasié. Ke men mi ta apresiá tambe ku bo ta duna mi espasio pa mi por beweeg, pa mi por hasi mi trabou. Klaro, si kos no ta bèrdat i mi mi ta rekonosé ku hopi bia bo ta bo ta app speed bisa sa tal kos no ta bèrdat i nos ta korigié mesora, pero nos mester keda skèrpi sí, hermano. Mi ta aplaudí pa boso keda skèrpi, pero keda skèrpi ku informashonnan ku meskos ku tin hor i wederhoor. Klaro. No trese un banda so, puntra otro banda tambe pa boso haya e bèrdat. P'esei nos a nos a Hopi bia boso ta permití trese bo bin. kos dilanti ku no ta bèrdat. Anto, si mi lag'el sigui linger around, un mentira keda wòrdu ripití, e ta kuminsá komo si fuera ta bèrdat. Anto, pero p'esei mi a tuma inisiativa pa bini i mi ta I bo ta gradisido bon ku bini. Patrick a duna mi oportunidat pa Klaro. klarifiká esaki i mi a skucha tambe ku bo ta tin un tiki disgusto pa loke ta trata invitashon. Kisas algo no a bai bon, pero prensa ta traha binticuatro shete, No, dus nos ta boso ta traha ta mel y nos ta welcome. tei, ha? Y Leo ta ta tei, Y nos el ta a tei. scucha y mi ta sigur cu e otro miembronan di prensa cu ta ta tei tambe por a haya informacion valioso pa loke ta trata e lectura di e professor Pin. Esun cu manda invitacion pa bo segun mi haci un fout. Ayer anochi Diesunor ainda lo invita un colega di prensa di nos. No, ayer anochi a na a na a wordo notifica di e cambio di localidad. Ah, ok. Pero Dus riba esey minister a sa tuma cu lugar. bay un tiki laat, pero Nos, bo invitá mi un ora, promé menos tei, nos ta tei i nos ta duna kobertura, pero nos ta krítiko. Mi ta aprecia esey, pero critico, pero verifica informacion si. Nos ta verifique mas completo, pero no que no tabata completo, pasobra nan ta traha den, ora di unda nan ta bin, ok, pero. Nan ta traha den no, un di nan ta bin occasionally pa ora ta trata proyectonan specifico. Ok, wel, bon, e ta bin hopi. Patrick, hopi danki pa Danki minister, danki pa bin. Danki tambe pa permiti mi pa por a clarifica esaki. Di bo e programa ta, ruman. Bo mag zundra, ta unico caminda bo bin zundra e presentador. No, mi bin zundra, mi a bin den forma profesional y No, nos tambe. encarecidamente pidi bo pa clarifica asi. Bo mes clarifique. Tur cos bon, minister. Ta señor Ursel Arends, ministro di lider di partido Raiz, pero abes tambe minister di varios cartera a bin bishita nos. El a pidi speech ke bo bin y nos a bisa claro bin, bin sinta y duna bo opinion, bo opinion no necesariamente ta nos opinion y loke abo ta pensa no necesariamente loke anos ta pensa. Pero nos ta habri, ke men nos sin nada di sconde. Bin papia, nos ta nos ta debatí live i nos a bisa ku bo tin un pareha kasá ta trata di bo ministerio, e ta bisa ku e e hòmber ta traha pa Xiomara pero e ta bin hasi algun kos spesífikamente p'e. Mi informashon di email mi ta mira ku ora ku e komersiante ken manda mail pa su ministerio bo tin ku mand'é pa Chito Paris, e ta den tur reunion pero e ta bisa ku e no ta ingedeeld na su ministerio, e ta kon fi'é. Kon bo ta bay cambi'é? Ta meun koe ta toch? Bo ta comprendé, pero m'a laga e papia pa asina duna su opinion y m'a bis'é na mas di ocasion loke nos a bisa no ta berdad. Abo ta hustifica di con Chito Paris ta cana den bo ministerio y su casá ta bo begrotingscoördinator. Y m'a puntr'é tambe na final si tabata un negoshi priva abo lo hacié? El a bay el a el a bolter bek riba mi si si ami ke tuma mili cu ta mi señora bin traha aki den anto con Marcus Piet lo lo bisa si of no pero Den sector priva e no ta sosode. Bo no tuma un pareha toch. Pero den gobierno si. A te. Te ko a pega. Hoy nan sinti nan mes malo. Ta bon, pero nos ta critico y nos no tin pensa di cambia pa niun hende. Ni pa avp, ni pa mep, ni pa Raiz, ni pa Otmar, ni pa Gerlin, ni pa Ryson. Tur nos ta bon cu tur. Tur ta bon bini. Pero ora un ko bai fout, kere mi, ta na bintikuater ora lo bo haña sa promé. Nos a bai ratu pa parti komersial, djis ki ratu nos ta bèk. Aruba kora bon ku e vruchtenbrood for di Suriname. Tei, anto bo ta haye na Super Do It Center y tambe na Simart. Bai buske e vruchtenbrood, e pan di Pasco cu bo ta bin cu a bin for di Surnam den Surinam Airways. Hopi dushi mes, ama purbe y ma guste. Dos biaha ma a come caba. Y cora bon cu juice tan Impuls sabroso di ginger, ginger lime. Y tambe bo ta haya e azeta di coco tambe cu ta uno hopi bon. Y tambe tambe moringa powder tambe nan tin pa bo. Moringa powder pa bo mix den bo shake etc. Hopi bon mes. Yama nan 592 5257 ta e number di telefon. Bingo Aruba, ya bo sa, den un ambiente di bingo. Esei ta Bingo Aruba ku ta on ku su bingo di shen mil heldu. Give back bingo. Tum kumpra bo teket dies vel, seis chèns, shen florin p'e i weganan di miles di florin ku e ultimo wega di bintisinko mil heldu. Tambe Ultimate Landscaping. E matanan a yega for di Merka. E mata di Pasko tambe a yega. Bo tin ku bin trempan bin buska bo mata di Pasko. Bo sa e mata blachi kòrá, nechi? Esei ta na Ultimate Ultimate Landscaping na Nijhofstraat nan tine pa bo. Fire and Flames Barbecue Bar and Grill na King Plaza pronto lo habri p'e pueblo di Aruba. Fun Miles ta kòrda bo riba nan Fun Domino. Awoki Fun Miles ta rifando auto. Un Toyota Race nobo nobo bo tin chèns di gana. Renchi di diamanta bo tin chèns di gana 5000 eldu ku Kooyman. Ya, un gift card. Tambe 5000 eldu di Apex, un gift card tambe. Òf 100,000, 100,000 Fun Miles ku CMB. Tur esei ku Fun Domino ku Fun Miles. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku Christmas Plaza Aruba ta habrí. E ta habrí di nuebe ora di mainta pa nuebe ora di anochi i nan ta warda bo. Nan ta warda bo pa asina abo bin kumpra bo kersboom ole dushi, sabroso. Bo sa unda ta keda? Patras di Banco di Caribe. Riba Vondellaan pa boy kaminda patras di Banco di Caribe. Einan bo ta haye. Bai buska bo kersboom ole dushi na e miho prijs i mas yen. Bunita. Tambe dia 9 di december e accion Limpi Limpi ta na Ballpark Crismo Angela for di y Nadi Cruz for di 7 ora di mainta pa diesunor. E pueblo ta reaccionando bon ariba e accion Limpi Limpi cu tin actualmente. En voor degenen die in Nederland wonen, als je problemen hebt met je bloedsuikerspiegel, hoge triglyceriden of als je slecht cholesterol hoog is of je goede cholesterol laag is, bestel OxyPlus online op oxyplus.nl en ervaar het verschil met 4 capsules per dag. Zij ta OxyPlus. Nos ta bay break, ora cu nos bolbe, nos tin hopi informe mas pa bo. Sí, mi ta usando OxyPlus di aña pasá kaba i tambe e ta mowa ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan, lokal mi no tin promé, mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den are'e i tambe ku mi múskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shoulder links i m'a wòrdu rekomendá purba OxPlus. Ora m'a purb'é m'a ripará ku di bia mi por kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta rekomendá OxPlus i mi sé mi sa ku si el a yuda ami, e ta yuda otro hende tambe. Bai p'e i bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, 100%. OxyPlus na tur botica rond Aruba. Mata di tur tipo pa paden y pafó pa alegra bo cas, negoshi y area di trabou. Na bo luga di mata na San Nicolas, Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Tur loke bo ta buscando pa bo hardin, entre otro potchi, vitamina hasta e miho guia pa bo mata bo flor y bo palo di fruta, na ordo nos tine pa bo. Pasa lihe cu henter e famia y probecha di e miho prijsnan riba mercado local. No tin otro! Aki nos tin mucho mas di loke bo ta kere. Nijhofstraat 12, San Nicolas, e location di Ultimate Landscaping. Ke pasa? Let's start the island match. Awo. Hmm, esei ta pa bo. Mira aki. This one. Hai. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Holo, m'a gana. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, Fun Miles. Gana i kompartí alegria e Pasku aki. Hoi mas! Kumpra 75 florin of mas, swipe bo karchi di Fun Miles i partisipá pa gana 250 florin pa kompras na Lee Sons, mas 2500 Fun Miles i tambe gift card di Lee Sons di 500 florin pa un fundashon lokal di bo eskohensia. E kampaña aki ta válido for di un di novèmber te ku 20 di desèmber. Compartí alegria den e temporada mas dushi di aña cu Koi Mas. Limpi, limpi, limpi. Limpi, limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry. Nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo. Desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente grátis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, desperdisio di konstrukshon resiklabel, green waste, desperdisio mesklá i bishitá trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo kurá i Aruba limpi limpi. Bo desperdisio ta bo responsabilidat. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi! E kalender binti binti kuater di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Adkerí esun dibo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na sinku seis kuater sesenta shete tres. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe na e kuenta ocho trinta sesenta kuater sero uno. Yuda bo tambe kumprando un òf mas kalender di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan kumpli ku nan meta di por rekoudá un bon fondo. Mas 12 minuut, 2 or mas 12 minuut aki den studio. Y prome cu nos yega na parti final di nos informe, toch ta bon pa mi, mi, mi trece algo pa dilanti. Um, Claro, mi ke pa tur hende sa ku nos ta un noticiero habrí, nos ta krítiko i mi a bisa minister, mi ke mi ta bisa mi audiencia tambe, ta p'esei nos audiencia ta esun di mas grandi, pasobra nos ta krítiko. Dia ku un polítiko ta bin bisa nos kiden, ta p'esei nos ta tres no, Mark Benson Dens, Nelson Andrade i Patrick Pascal, pasobra semper bo mester tin balans. Ta tur ora nos mes ta di akuerdo ku riba tur tur kos ku otro. I ora nos ta diskutí, pero ta tres. Pa nos por keda mas accurate posibel, ku nos ta shen por siento perfekto i sin pika, no ta bèrdat. Mi mes ta bisa bo. Pero ken ta perfekto? Pero nos ta purba si di ta mas perfekto posibel, pasobra kontrario na politikonan, anos tin e pueblo riba nos Henter dia. Pasobra mi bisa un ko awoki ku bo no ta di akuerdo, bo ta bai den comment, bo ta lastra mi. Bo ta korigí mi. Tòg? Asina e mundu di interaktividat a bira oyendia dor di e notisianan online. Ke men nos mester keda mas accurate posibel. Awo, esei ta duna nos tambe ku nos ta habrí pa minister ke bisa algu i nan ke kritiká nos mes, bon bini. Nos ta habri e mikrofon p'e, nos ta skuch'é. Mi ta bai, el a pidi mi pa reflexion, tin ora bo tin ku pensa prome of bai mas suave, mi ta habri p'esei, pasie, pero nos opinion no ta cambia paso Raiz ke, of paso mep ke, of paso avp ke, of paso cualkier partido ke. Nos tin un opinion, anto e opinion ei no ta cambia. I ami tin ku purba maneha e noticiero i e media aki, ku ta esun di mas grandi den Latin, den Caribe Hulandes, Nos tin mas follower ku den Karibe Hulandes. I e ta motibu pasobra ku nos mester, nos tin 30 hende ke den ta zòrg pa nos ta mas accurate posibel. Awor minister un dado momento ta purba reta nos integridat. Bisa ku loke bo a bisa no ta accurate, pero el a konfirmá ku Chito Paris ku su kasá ta traha den. Solamente ta bisa no, pero Chito ta bin ter beschikking di finansian. Pero Nashonnan Uní I mi ke kompartié ku bo e United Nations Development Program, e Code of Ethics, e kódiko di kondukta, di étika, di Nashonnan Uní, no di bintikuater ora, no di gobièrnu di Aruba, esun internashonal. Eiden e ta papia un idioma kla. Den e siguiente página bo ta mira Family and Personal Relationships den étika di Nashonnan Uní. Family ties or personal relationships may affect or appear to affect your impartiality and job performance. You must avoid situations where working or doing business with a friend or family member could appear to cloud your professional judgment. View your outside interest and those of your friends and family members with a critical eye. For example, if you if your brother owns a business that UNDP is considering hiring, you must declare that interest to your manager. You cannot be involved in any decision to select that business as a UNDP vendor. Nor can you serve in a role that either oversees any services or products provided by UNDP by the business or process payments to it. Asina Nacionnan Uní ta papia. I mas despues, e di siguiente slide, e ta bisa, United Nations, UNDP, prohibits the recruitment of immediate family members, mother, father, daughter, son, sister or brother, of current UNDP staff members and contractors. No por. Awor, for di financiën, nan ta manda mi un app, bisa mi ku Chito Paris nunca ta ei. Ke men stal ku minister Arends bisa, de bes en cuando ta bin serka mi. Mm-mm. Na financiën nan ta. Anto, bo ke splika mi anto, abo pueblo. Bisa mi anto ku ami ta fout. Ami ta robes. Paso Chito Paris, ku ta treasurer di Land Aruba, tesorero di Directie Financiën, tesorero di Directie Financiën, e ta disidí unda plaka ta bai na Directie Financiën, ta kasá ku e begrotingscoördinator, esun ku ta handle begroting den ministerio di Ursel Arends. Anto e ta bin traha den hunto na su ministerio pa asuntonan ku tin efekto ku ku pa pais Aruba. Por ehempel Selimar, tur e kompanianan ku tin issues. Anto e no ta e no ta un konflikto di interes? Anto e minister ta bisa, no Patrick, abo ta fout. Pasobra abo no ta accurate, abo no ta humano, bo no por kritika ambtenaar. Anto bo ke pa mi keda keto man krusá? Anto Nashonnan Uní ta bisa ku e kos ta konflikto di interes, pero bo ta kere mi tin ku bai Nashonnan Uní pa mi por bisa bo ku dos un pareha kasá tur dos ta manehá plaka pa gobièrnu no por ta bou di e mesun dak, bou di e mesun ofisina ni pa un minüt. Kòrda pa de bes en kuando e ta un konflikto di interes. Tur hende ku ta komprondé gobernashon Sa ku mi tin rason. Pero ami tin rèspèt pa minister, mi no ta bai falt'é rèspèt. E no a falta mi rèspèt tampoko. E tin su opinion i ami tin di mi. I kere mi. E lo tin ku bin tur siman e ora e bin bishitá nos, pasobra tur siman mi ta bai keda bisa ku Chito Paris ku su kasá ta un konflikto di interes. I si bosonan ta haña ku mi ta fout, e ora Chito Paris tin ku bai korte. Bai bisa hues. Ku ami ta traha na financiën manehá plaka pa land, anto mi kasá ta manehá plaka pa minister Ursula Harden ku ta bin pa land. Anto nos salario ta wòrdu pagá for di Land Aruba. Awor ke ta bin for e ministerio ei òf e ta bin di e pòst aya òf di e pòst ariba òf e pòst abou, ta un pòst Land Aruba tin. Ta e mesun pòst di financiën ta paga Chito, e mesun pòst ta paga su kasá ku no ta un ámtenar pero e ta traha ter beschikking òf e ta contractor òf kon kon nòmber bo ke yam'é pero e ta traha pa Ursula Arends. Tur dos ta manehá plak. Ta mas konf, ami ta sa pidi na kuminsamentu, ta mas konflikto ta bira. M'a kere ku su kasá tabata shèf di biro. Lugá ta e ta hèndel e plaka. Awor bo ke bisa mi ku loke UNDP ta bisa, abo komo treasurer di gobièrnu bo tin ku bai kòrta den begroting. Kua begroting bo ta bai kòrta promé i kua begroting bo ta kòrta último? Bo ta komprendé ku bo kasá ta drumi banda di bo riba kama anochi ta bisa bo, Ey Chito, amo kita di kita di ròk, kita fedangi. Kita fe Geoffrey, pero no kita di mi. Pasobra e ta e begrotingskoordinator di minister. En ta bon. Awo, bo ke kritiká, bo ke bira direktor di bintikuater ora pa abo disidí kiko ta bai den aire i kiko no, esei ta difísil. Esei ta un tiki difísil. Ma nos a skucha bo sí. Bo a pidi pa reflekshon, nos a skucha bo. Mi ta kere spita bai reflekshoná awe nochi na Den Haag. Ora ki bai come awe nochi na e restaurant chines dilanti Mercure e cu Marco, twee klontjes ijs of so bo ta haña si. Mi ta kere e ta bai reflexiona y mi ta kere Mark Benson lo ta reflexionando caba y ami ta bai reflexiona aki rato. Ke men nos ta bai reflexiona pa nos pensa y please Patrick hinca den bo cabes cu si dos un pareha casa ta maneha placa pa gobierno y nan ta sinta bao meun dak e ta ok. Basta nan no ta cobra di e mesun departamento pero nan por traha hunto e ta ok. Abo ta fout. Ke mi ta bai drumi awe nochi soña ke esei, anto mañan mi ta bin bisa bosnan e ora ku esei ta oké. Kasá por ta traha den meun den meun trabou, ta oké. Ta ta tur kos por, p'esei mi ta kritiká, tin kos ku por den shelu i na Aruba. Anto e ministernan ta kere ku, no, ta nos, nan tin rason, a nos prensa, Patrick. Pasobra prensa ta prensa ta chupadó di gobièrnu. Ta Patrick ku Speed e problema. Nos ta trese rabia, pero odio. Pero hermano, ora bo haña nòmber di Chito Paris pa bin traha den bo kantor, e ora bo mester a bisa señora, señora, bo por ta e mihó begrotingscoördinator di mundu, bo por ta e mihó finance accountant, bo ta ta bo so sa di sifra na mundu, na Aruba, pero bo no por traha ku mi pasobra mi ta bai traha ku bo kasá. Sa kon mi traha asi? Bo no por bin traha aki den, pasobra bo kasá ta bai yuda mi de bes en kuando ku mi proyektonan, anto ora abo no por t'ei. E ora bo ta un bon minister, e ora bo ta mas íntegro. Pero awor ku bo ke bisa, no, mi ta íntegro. Bro, ma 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 mustra bo kiko UNDP ta bisa. Wèl, bai bisa United Nations ku nan no ta íntegro, abo si ta íntegro. En ta bai. Pero pa awor, e tempu a bai laga nos i mi tin ku kore. Tin dos or mas 21 minüt, sete ora eksakto kinan den studio di Enfoke. Te yama bo danki pa bo sintonia. Mi ta komprendé ku bo tin vários opshon tur mèrdia unda bo por sigui bo notisianan di serka. Di kurason mi ta yama bo danki. I mi ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku tur mèrdia bo t'ei klabá manera bolo pretu na brùit pa bo sigui Enfoke di serka. Mi ta laga bo den bon man di Speed Andrade pa e duna bo un par di konseho promé ku nos bai kompletamente. Te mañan, si Dios ke. Bo tin problema ku insekto, bo tin problema ku sangura, kakalaka, fruminga, raton, djaka? Awel, no ta problema. Primito Pest Control ta e raton matadó. 588 4000. Yama nos awe pa nos bin yuda bo. Nos ta bin kaba ku tur insekto. Òf bin na nos kiosko, kumpra insektisida bo mes, nos ta yuda bo tambe. Nos ta spliká bo kon ta traha kuné i bo mes por hasi e trabou pa kaba ku insektonan ku tur molèster pa bo. Primito Pest Control ta warda ariba bo. Meskos mi ke rekordá bo ariba Wine and Dine, e restorant di Wine and Dine, restorantnan di Wine and Dine. Surfside Beach Bar ta un di nan, pabou di kura di airport. Café de Plaza tin tremendo kuminda. Ke pasa? Sabroso e restaurant aki ta y hopi chic y elegante. Tambe den e area di hotel bo ta haya Fishes and More. Bo ta haya tambe, si bo ta desea, bo por pasa un rato y bo ta haya tambe Salt and Pepper cu tin un bon desayuno, tremendo steak, merdia bo por come tambe y anochi. Tambe bo por pasa den e area di Mumba. I Hadicurari ku tin desayuno, lunch i dinner i tambe si bo kier bo por gosa un tiki den Mumba ku e ambiente ku nan tin. Restaurantnan di Wine and Dine. Dental Solution Dental Solution a bira e klinika dental di mas moderno pero tambe di e famosonan na Aruba. Si, bo por laga traha Bo por hasi implante di djente, hasi limpiesa di djente, nan tin e presishon i perfekshon pa implante di djente. P'esei mes, yama nan awe, 585, 32 55. No kana sin djente den bo boka. Bo djente a kibra, esei ke men mundu a kaba. Nan ta pone implante pa bo, tur kos ta keda nèchi meskos. P'esei tuma kontakto ku nan awe mes. I hasi bo djentenan tambe blanku blanku ta parti di e servisio ku nan ta hasi pa bo na Dental Solution. Gloria tambe t'ei pa bo. Bo sa ku na Gloria bo por yega den un ambiente ban topa na Gloria, style asina. Ku famia, ku amistatnan, ku pareha i fo'i mainta kaba bo kòfi t'ei. Bo kòfi sabroso t'ei aya na Starbucks. Bo ta haya Lettuce Eat. Bo ta haya Pizza Pizza, bo ta haya ice cream, Olive Garden, PF Chang, Stay and Play pa e muchanan por hunga, The Movies tambe t'ei. Ke men, bou djun dak, ta topa bo tin ku bai topa i kla ta. Nos tin yen aktividat i hopi lugá pa kome dushi asina aki aya na Gloria. Nos ta warda ariba bo. Airtec ta keda na Curistad dos. Einan bo ta haya un airco na bon prijs. Bin cumpra bo airco. Yama nan awe 583 9944. Ba haya bo regalo di Pasco. Awel un ba haya un zakgeld extra. Awel bay cumpra bo airco awo pa bo biba bon. Cool Christmas e ta! Esey ta cu Airtec cu ta warda ariba bo pa asina bende bo e airco. Clyde tin luga caminda cu bo por drecha bo cabey, cambia color di bo cabey, cambia estilo di bo cabey y pa mucha y pa adulto. Hasta tin un actividad, por ehempel un boda, nos t'ey pa atende cu. e kabei di e momento ei di e boda pa nos yuda bosnan. Esei ta ku Clyde, ku ta kambia hasta di spesialista den koló di kabei. Asina ta pasa serka nan òf tuma kontakto ku nan na 583 0700. Apex, Apex ta keda na Barcadera. Einan bo por haya cement fresco fresco empaketá na Aruba mes. Tambe na Apex bo ta haya bloki, pavers, santo y nos ta deliver pa bo tambe. Esey ta Apex su servicio. Post Aruba NV. Abo ta interesa den e servicio di bode, courier, etc. Pa bo compania? Un servicio corporativo? Awel, haci uso di e servicio aki di Post Aruba NV. Nos tine pa bo. Y bo ke shop online? E-post. Bo por shop online cu e-post unda cu ta. Bo por shop online y unda cu ta nos ta bin trece loke cu abo a cumpra. Un seis sinku, esei ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku. Nan ta bin dokumentá e aksidente ku bo vehíkulo. Tur kos ta bai na e seguro i ora abo yega, tur informashon t'ei dokumentá ku potrèt i e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na e trabou ku un seis sinku di forenses a hasi. Smart System Security tin e alarma i camera de seguridad pa bo cas i pa bo negoshi. Biba sigur, biba trankil. Esei ta ku Smart Systems Security. Yama nan awe, 588 4259, Kòrda ku nan tin patruyanan riba kaya, patruyanan ku ta yega mesora si algu aktivá. Esei ta danki tambe na e servisio bon ku nan tin na Smart System Security. A to Z, Roof and Home Restorations. Tende brother, abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, awa ta lek, tur ko ta daña den lugá, muha, kousa daño, wèl bo tin ku yama e dòkternan di dak. I esei ta A to Z. 7 41, 48 10. Laga nan bin drecha dak, laga nan bin kontrolá e dak i si algo ta malu nan ta drech'é mesora pa evitá ku bo ta haya bo den problema i gastunan innesesario. 7 41, 48 10 pa drecha dak. Atco Heavy Equipment. Abo tin ekiponan pisá. Abo mester ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, pa hiba un container di un lugá pa otro, hasi uso di e servisio di Atco Heavy Equipment. Hopi aña kaba, dékadanan nan ta eksistí dunando servisio ku tur konfiansa n'e pueblo di Aruba. Naji Coworking tin un kampaña ku mailbox raffle. Bo ta gana premio kada pólisa ta partisipá un biaha. P'esei mes, bin serka nos. Bin, bo por haya asta un aña di gasolin ku e kampaña aki di Nagico. E set on des ta di office system. Si abo mester un stoel di oficina pa bo sinta rustig, cuida bo lomba, no ta problema. Pasobra bo ta bay na Office Systems Aruba y nan tin e set on des pa bo. Esey ta Office Systems Aruba. Y tur cos pa oficina tambe tin. Servicio personal hopi amabel. Tremendo servicio. Frankrijkstraat 10, eynan e ta keda, nan ta warda bo y hopi cos mas nan tin pa bo administratie ta up to date na Office Systems Aruba. CarQuest, si abo buscando oil filter, fuel filter, air filter, azeta, wiper, tapijt pa auto, tapi wiel, tur cos, pito pa auto, bombillo, bin seca nos. Bin seca nos na CarQuest. Bo mester verf pa supla auto na e color cu abo gusta. Nos tin tur e colornan, abo ta kies un. Y nos ta traha e verf pa bo. Tambe, esey ta na CarQuest. Si bo ke, bo tin un vehiculo, e ta para, e no ta core, nos por order e pieza pa bo, pa bo vehiculo subi caminda bek. Bin seca nos na CarQuest. Nos ta bende taira y nos ta instala taira tambe. Bateria tambe nos ta bende. Tur esey na CarQuest. Fast Ticket and Branch ta keda pariba di Wendy's na Boulevard pa bou di Digicel na Boulevard. Einan bo ta haya e ticketnan ku bo mester pa bo bai biaha. Si bo ke bai biaha, buska bo ticket na Fast Ticket and Branch ku un kontakto personal. Bo ta sinti einan, nan ta bende bo e ticket. I nan por hasi kambio si bo ta deseá despues, pasobra si bo bai kumpra online bo tin ku wara un eternidat na telefon, anan mes ta handle tur kos pa bo. Tremendo servicio. Fast Ticket en Branch. Si bo tin carga bo manda entre Aruba, Corsou cu Boneiru, no ta problema. Pasobra tin un Inter Island Express caminda fast tin su mes un avion, fast, 588 06 40. Karga, dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Esei ta loke nos ta hiba. Blossoms, Tene aki, ainda bo ta on pa Christmas dinner? Awel no ta problema. Blossoms ta warda riba bo. 586 3388 ta e number di telefon. Blossoms tin awor aki un menu, Chinese menu, Christmas menu. I nan tin tambe un Chinese hibachi menu, Christmas dinner, hibachi. Tur esei nan tin pa bo na Blossoms. Reserva awe, 586 3388. Eco Gas tin bo bòter di gas. Abo awor bo bai na San Nicolas tambe, patras di e planta di refresco. Bo sa e planta di refresco ku ta tin na San Nicolas? Bernastraat, promé ku bo yega wak di polis, un shen meter, bo ta bai rèks, bo ta bai haya Eco Gas na San Nicolas. I bo ta haya Eco Gas na Tangiflip. Paga na bentana, akinan tambe tin drive thru. I nan mes ta saka e bòter. I pone bòter pa bo. Na Tangiflep bo ta haya Oswin Felipa ta pone bòter pa bo. Pariba bo ta haya un jefrou ta hasi esei pa bo. Un mucha muhé ta bes ta saka bòter di gas bashí pone bòter di gas yen pa bo. Tremendo servisio Eco Gas awor tambe na San Nicolas ku su bòternan di gas. Nos ta bai kontinuá ku mas informe pa e komunidat di Aruba.